Аламай күн сыламынан үмүк күн үтүө булуохтун убастабыллаах күөх экранынан көрөр Сахабыт сирин олохтоохторо. Хас сарсыардагысын ытыллар саҥа күн биэриини иилээн саҕалаан ытыхпыт Ньургуяна Батуева. Уонна Микиитэ Айанньыытап үтүө сайаҕас сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньатыгар саҥа күн биэриини саҕалыыбыт. Бүгүн чэбэр күн буолар ахсынньы 14 күнэ тосхойдо. Онон дьэ үүммүт үтүө сарсыарданан биһиги оттон ааһан эрэр сылбытыгар хас биирдии үүнэр үтүө сарсыардаҕа күммүтүн туһалаахтык атаарыахха уонна биллэн турар ааһан эрэр сылга биһиги махталлаах эрэ буолуохха. Сөп, бүгүн ахсаппиттарын курдук ахсынньы 14 күнэ чэбэр күн бүгүн биһиги эпиирбитигэр мин докумуоннарым киин специалистарын кытары кэлэн биһиги атах тэпсэн олорон малтаччы кэпсэтиэхпит. Ол курдук биһиги вместе бииргэ буолуохха диэн дьаарбаҥка тулаларын кэпсэтиэхпит. Ол курдук хотугу аҕыйах ахсааннаах омуктар тылларын, учууталларын сийиэһин туһа олорон кэпсэтиэхпит. Онто салгыы өссө эдэр буоллахха Бүтэйдээх нэһилиэгин 200 сыла. Уонна бүгүҥҥү биһиги бүгүҥҥү түбүктүүр ыалдьыттарбытынан буолуохтара. Молодые лица страны 2023 күрэс кыайыылаахтара кэлэннэр биһиэхэ атах тэпсэн олороннор сахалыы лоп-бааччы кэпсэтиэхтэрэ. Сөбдьэти курдук бэрт интэриэһинэй ыалдьыттар, сюжеттар биһигини бу күн кэтэһэллэр күүтэллэр. Онтон 2 чаас устата биһиги көрөөччүлэрбитигэр эрэ анаан аһаҕас эпииргэ үлэлиибит. Биһиги WhatsApp нүөмэрбит эмиэ үлэтин саҕалыыр 894 279 22 62 нүөмэргэ. Бүгүн күҥҥэ чугас аймах билэ дьоҥҥут төрөөбүт күнэ, үтүө тэрээһиннэр ыытылла турар буоллахтарына биһиги нүөмэрбитигэр илдьиттэргитин сонуннаргытын ыыта олороорун билигин сарсыардааҥы күн-дьыл туруга. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга Тюрдон күнүһүн 35. Илин эҥэр улуустарыгар Тюрдон 5 39, соҕуруу улуустарга сарсыарда 6 чааска 33, сүрбэҕис градус тымныы. Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 6 чааска 33 30, күнүһүн Өлүүнэ ылан тардыытынан сарсыарда 6 чааска Тюрдон 2 34, арҕаа улуустарга 30 30, күнүһүн 30 35, Халыман Дигир улуустарыгар сарсыарда 6 чааска Тюрдон 6, күнүһүн 35, Дьааҥыга 39, күнүһүн 37, Хотугулуу арҕаа улуустарга сарсыарда 6 чааска 30, күнүһүн 31 градус тымныы буолуоҕа. Дьоллоох Дьугусу куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 36 градус тымныы, салгын баттааһына 763 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар арҕааттан сөкүүндэҕэ 2-7 метр түргэннээх тыаллаах буолуо, күнүһүн 31-33 градус буолуо диэн Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэр. Дьэ ити курдук үөрэ-көтө биһиги үмүт үтүө сарсыардабытын саҕалыахха, үлэ үөрэх күнэ ситиһиилээх буоллун, билигин сарсыардааҥы республикабыт сүрүн сонуннара. Үтүө сарсыарданан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Кыһыл сыыр мастаах хайысханнан газ турбатын тутуу түмүктэнэн эрэр. Ол курдук турба уһуна 84 километрга тэҥнэһэр, билигин сыбааркалыыр турбалары бүөлүүр, краннары таҥар, онтон да атын үлэлэр ыытыллаллар. Бүгүҥҥү туругунан барыта 72 километр сыбааркаланна, траншеяҕа 66 километр угуллунна. Гавриил Чиряев аатынан Бүлүүтээҕи бастакы нүөмэрдээх орто оскуолаҕа биир умнуллубат түгэн буолан ааста. Ол курдук бүтүн Арассыыйа үрдүнэн ыытыллар үөрэҕирии бырайыагар кыттыһан, Дьоруой паартатын арыйдылар. Тэрээһин анал байыаннай дьайыыга сырдык тыынын толук уурбут хорсун быһыы уордьан кавалера, оскуола 2021 сыллаах выпускнига Дмитрий Винокуров сырдык кэриэһигэр ананна. Манна Дмитрий ийэтэ, аҕата, бииргэ үөрэммит доҕотторо, учууталлара итиэннэ улуус куорат дьаһалталарыттан, үөрэҕирии салалтатыттан уонна байыаннай дьайыы бэтэрээннэрэ кытыннылар. Бу күн буойун ийэтигэр медаль матери защитника Отечества бэлиэни туттардылар. Олох залтан таххабат этэ куруук. Эбиэт кэнниттэн киэһэҥҥэ дылы кини залга сылдьааччы. Элбэх күрэхтэһиигэ бастаабыттара. Үксүн да бастааччылар, бастакы миэстэ буолааччылар. Оҕобут уонна 2021 сылга ноябрьга армия ыҥырыллан барбыта. Онно мотострелковай полка Уссурийскайга армията ааспыта, оттон биир сыл онно армиялаабыта, онтон контракт быттааһын СВО-ҕа барбыта. Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка саха биллиилээх лингвист учуонайа, суруйааччы, тылбаасчыт Гавриил Баишев Алтан Саарын төрөөбүтэ 125 сылыгар анаан республикаҕа бастакытын термин күрэһэ буолбута. Онно Россия Хотугулуу-Илиҥҥи норуоттарын тылларын уонна култуураларын институтун устудьуоннара кыттыбыттара. Күрэс сорудаҕа диэн сүүс бэриллибит термин сахалыы тылбааһын эбэтэр тэҥнээх солбугун булуу буолар. Дьүүллүүр сүбэҕэ Саха Республикатын бырабыыталыстыбатын иһинэн быйыл сайын тэриллибит термин хамыыһыйатын чилиэттэрэ киирбит үлэлэри сыаналаатылар. Магистраннар уонна аспираннар истэригэр бастыҥ тылбаасчыт Ольга Корякина-Умсуура, бакалаврдар истэригэр туйгун тылбаасчыт Мария Андросова уонна да атыттар ылбыттара. Аҕыйах тылга бэрт үчүгэй хахалы ханы холбук булуллубут диэн этиэхпин баҕарабын. Холобур ити актированный диэн диэн хайдах да кыайан хахатыппат тылбытын хаайык күн, хааччах күн диэн кээспиттэр. Риэлтор диэни дьиэлтэр диэн таһаарбыттар. Меню диэни астал эбэтэр баарас диэн тыллар хитимнээн кээспиттэр. Бу тыллары биһиги ол термин хамыыһыйатыгар биэрбиппит. Ону баҕар бу бырабыыталыстыбаҕа көрүллүөхтэрэ уонна оттон хамыыһыйа дьоно сөбүлээтэхтэринэ баҕар кыдьык олоххо киирэн туттуллан да барыахтарын сөп. Айыы киһитэ аһыныгас, күн киһитэ көмүскэс, Саха сирин үрдүнэн кэлэн иһэр саҥа дьылынан үтүө санаа харыйата аахсыйалара саҕаланнылар. Онтон Уус Алдаҥҥа бэлиэр икки тэрилтэ кытынна итиннэ буоларын курдук, Мүрү нэһилиэгин урбаанньыттара амарах санаалаах сүрэхтэрин арыйан, бэйэлэрин бэлэхтэрин дьэрэкээн уотунан, онньуурунан симэммит харыйа анныгар уурдулар. Бэлэхтэр ахсынньы үрбэбэһис күнүттэн оҕолорго туттарыахтара. Быйыл эмиэ бу «Елка добра» акцияҕа кэлэн биһиги кыттыыны ыллыбыт. СВО кыттыылаахтарын оҕолоругар ыарахан ситуация түбэспит ыал ыалга көмө оҥороммут подарктарбытын кэлэн тутаннар үөрүөхтэрэ диэн эрэнэбит. Киин куоракка босхо сахалыы киинэлэри көрдөрүөхтэрэ. Ол курдук Лена кинотеатрга үс күн устата ахсынньы 15 күнүгэр диэри Тойон кыыл киинэни уонна Бэйбэрикээн бастакы иккис чааһын көрдөрүөхтэрэ. Тустаах тэрээһини Саха сирин үтүөлээх артыыһа Зоя Попова үбүлүөйүгэр анаатылар. Бу чаастааҕы сонуну түмүктүүбүн, көрсүөххэ диэри. Бүгүн күҥҥүт үтүөтэ үксээтин, хасыҥы күҥүт саргылаах буоларгар баҕарабыт күндү көрөөччүлэрбит, оттон бүгүн биһиги күммүтүн былаанныырбытыгар, торумнуурбутугар гороскоп көмө буолуоҕа. Хой, бүгүн эйиигин үчүгэй сонун күүтэр. Саҥа уларыйыылар кэтэспэтэх өттүгүттэн кэлиэхтэрэ. Уруккуттан мэһэй буолбут кыһалҕалары туораан, сыалгын ситиһэргэр тоҕоостоох күн. Оҕус, Үлэҕэр көҕүлээһини бэйэҥ илиигэр ыл, уустуктар үөскүүр түгэннэригэр ону эн чэпчэкитик аһарыаҥ. Онно эйиэхэ туох баар хаачыстыбаҥ баар. Игирэлэр, бу күн дьоһуннаах дьыалаҕа үчүгэй кэм. Саҥа саҕахтар арыллан иһиэхтэрэ, саамай сүрүнэ бэйэҕэр эрэллээх буол, чугас дьоҥҥор болҕомтоҕун уур. Араак. Ыгылыйан, санаа-оноо баттыыр курдук буолуон сөп. Ол эрээри эн билэҕин, хайдах бу мантан тахсаргын. Ис сырдык санааҥ күүһүгэр эрэн, уруккуттан туруоруммут сыалгар табыллыы күүтэр. Хахай. Харчыны сөпкө туттарга болҕомтоҕун уур. Сүпсүлгэн быыһыгар соһуччу атыылаһыылар баар буолуохтарын сөп. Чугас дьоҥҥун кытта сыһыаҥҥын олохтоо. Кыыс. Саҥа ылсар дьыалаҕар ситиһии күүтэр. Интэриэһинэй этиилэр киириэхтэрин сөп, онно болҕомтоҕун уур. Күн иккис аҥаарыгар дьиэ кэргэҥҥэр баар боппуруостары быһаар. Ыйааһын. Бүгүн үөрэххэ, үлэҕэ, туһалаах дьыалаҕа табыгастаах күн. Бэйэҕин дьиҥнээхтик интэриэһиргэтэр дьыалалары тал уонна ону туйгуннук толорорго кыһан. Оччоҕо, дьэ, эйиигин ситиһии күүтэр. Скорпион ыарахан дьыалалары сатабыллаахтык быһаарыан, онно эйиэхэ чугас дьонуҥ, доҕотторуҥ күүс-көмө буолалларын умнума. Саҥа билсиһииттэн, интэриэһинэй тэрээһинтэн аккаастаныма. Охчут, бэйэҥ таайар дьоҕургар эрэн. Чугас дьонуҥ төһө да үчүгэйи баҕардаллар ис туруккун, дьиҥ баҕа санааҕын бэйэҥ эрэ билэҕин уонна быһаараҕын. Соһуччу харчы кэлиэн сөп, ону тутатына барыырга кыһаллыма. Кэлин быһаарыныаҥ, туһалаахтык ханна туттаргын. Чубуку. Кэлии-барыы элбиир кэмэ, дууһан туохтан эрэ муунтуйар курдук буолуон сөп. Ол эрээри кыраттан аһара долгуйума, санаарҕаама. Барыта этэҥҥэ быһаарыллан иһиэҕэ. Онно эйиэхэ чугас дьонуҥ күүс-көмө буолуохтара, соҕотохпун дии санаама. Күрүлгэн. Уруккуттан быһаарыллыбакка сылдьар ыйытыктарга тохтоон болҕомтоҕун уур. Сылдьыбатах сиргэр саҥаны арыйарга, билсэргэ кыах көстүөҕэ, мүччү тутума. Балыктар, үлэҕэр эбэтэр сөбүлүүр дьарыккар саҥа санаалар киириэхтэрэ. Тулалыыр дьонуҥ эн үлэҕин өйүөхтэрэ. Кыһыҥҥы тымныы күннэргэ эккэр-сииҥҥэр сүрүн болҕомтоҕун уур. Күндү көрөөччүлэр өссө төгүл үтүө сарсыарданан антон биһиги тэттик хонуннарбытын халгыыбыт ол курдук Сунтаар оҕолоро СВО кыттыылаахтарыгар кэһии бэлэмнииллэр. Анал байыаннай дьайыы дьоруойа Филипп Евсеев эһэмисе Харысхал Сунтаардааҕы гимназия үөрэнээччилэрин кынаттаан көҕүлээн Алеша Албан диэн бырайыактарын сүрүн бэлиэтинэн булла. Оҕолор бэйэлэрин илиилэрин сылааһын, үтүө санааларын иҥэрэн тикпит, оҥорбут оонньуурдарын сотору кэминэн саллааттарга ыытыахтара. Алеша диэн аатынан биллибит тааҥкаҕа дьиҥнээх позывнойа Дед Мороз диэн быһаардылар. Онон үгүс үөрүүнү, алыптаах түгэни бэлэхтиир саҥа дьыл бырааһынньыга хорсун уолаттар араҥаччылаатын диэн оҕолор анал суруктарын суруйдулар, харысхаллары оҥордулар, үтүөнү баҕардылар диэн кэпсииллэр. Салгыы ытык хаастаах фермер Иннокентий Петров туһунан көрөбүт. Ол курдук бу хаартыскаҕа эһиги 86 хаастаах олоҕун сүөһү иитиитигэр анаабыт ытык кырдьаҕаһы Иннокентий Григорьевич Петрову көрөҕүт. Киһини өйдүүр буолуоҕуттан хара үлэҕэ миккиллибит, билигин даҕаны Орлик диэн атын үрдүгэр таҕыстаҕына сааһын умна быһыытыйар үлэһит бэрдин Биллэн турар, саас син ылар, ол эрээри Иннокентий Петров санаата бөҕөх, саҕалаабыт дьыалатын салгыыр ыччаттардаах, икки кыыһа күтүөтэ Владимир Сорокин хаһаайыстыбатын фермердэр быһыыларынан кыттыһан эрэллээхтик тутан олороллорунан биһиги Иннокентий Григорьевичка өссө даҕаны кытаанах доруобуйаны, тэҥҥэ буолууну баҕарабыт. Ол курдук алгыы Мэҥэ Хаҥалас улууһун ытык кырдьаҕаһа Ульяна Пермякова 103 сааһын томточчу туолла. Оти курдук 103 саастаах бу аҕам хаастаах ытык кырдьаҕас Мэҥэ Хаҥалас улууһун олохтооҕо Ульяна Пермякова бу олоххо биир үйэни олорон үһүс сүүс үһүс сааһыгар этэҥҥэ үктэнэн кини сиэннэригэр холобур буола сылдьарыттан биһиги көрөн астынабыт. Оннуттан муус өлүөр сылдьаргар, тэгэн тэбдик туруктаах сылдьаргар, дьоллоох сылдьаргар баҕарабыт. Онон дьэ уһун үйэлээх биһиги ытык кырдьаҕас дьоммутугар чэгиэн-чэбдик туругу, этэҥҥэ буолууну эрэ баҕарабыт үтүө сардана. Сэргэхтик хамсанан, имсэнэн, сэрээккэлээн, сөптөөхтүк тыынан биһиги үүммүт үтүө сарсыардабытын көрсүөххэ, оччотугар оттон бүгүн күҥҥэ оттон киһи элбэҕи ситиһэр кыахтанар. Онон дьэ сэргэхтик уһуктуохха. Ол курдук 2024 сылга самай элбэх үп формирование комфортной городской среды федеральный проект чэрчитинэн көрүлэн көрүллэн кэлиэҕэ. Бу проект президент көҕүлээбит Жилье городская среда национальный проект иһинэн үлэлиир. Ол курдук кэлэр сылга федеральный проегынан сүрбэ үс улахан эбийиэги тутуу эбийиэги тутарга былааннаналлар. Дьокуускайга үс улахан тутуу Роман Дмитриев аатынан Бэриэк Биэрэк уулуссата уонна Сайсары күөл кытыла Ленин болуоссата оҥоһуллан бүтүөхтээхтэр. Саха народнай суруйааччыта биһиги биир идэлээхпит Наталья Владимировна Михалева Сайа кини дьэ оҕолорго аналлаах саҥа кинигэтэ сүрэхтэннэ уонна кини аан бастакынан бу Эбээ Сайа диэн аатынан оҕолорго аналлаах кинигэтин дьэ мантан ылата көрөөччүлэрбит эһиги оҕолоргутугар ылаарыҥ диэн этиэ этибит. Бу кинигэ сүрэхтэниитэ Саха медиа пресс-кинигэр ыытылынна айар национальнай кинигэ кыһатын көҕүлээһининэн дьэ көрүөххэ. Саха омук уус-уран айымньытыгар тымныыны бэлиэтиир дьыл оҕуһа, тымныы оҕуһа диэн ааттанар ураты дьүһүлгэн баар. Соторутааҕыта кырачаан ааҕааччыларга саха народнай суруйааччыта Наталья Михалева-Сайа уһуйаан уонна алын кылаас үөрэнээччилэригэр туһаайан Улуу Тымныы оҕуһа үһүйээн остуоруйаны суруйан бэлэх уунна. Кинигэ үүнээри турар Саҥа дьылга оҕолорго бастыҥ бэлэх буолуо диэн айар кинигэ кыһата иһитиннэрдэ. Кинигэбит аата Улуу Тымныы оҕуһа диэн 3000 экземплярынан бэчээттэнэн таҕыста. Бу кинигэ ортото диэн кини История үһүйээн диэн ааттанар сөп. Тоҕо диэтэххэ манна биһи өбүгэлэрбиттэн кэлбит номохпут, үһүйээммит туһунан кэпсэнэр, тымныы оҕуһун туһунан. Онтон аныгы олоххо туох аныгы олоххо уолбут Уруйдаан Боотур дьоруойбут туохха түбэспитин туһунан маннык аптаах алыптаах эйгэҕэ киллэрэр история. Ойууларбытын була биһиэхэ Алина Егорова диэн эдэр худуоһунньук уруһуйдаата. Кини бэйэтэ ураты истииллээх. Кини холоро уруһуйдууруга тута развороттарынан уруһуйдуур. Ол аата страницаны маннык барытын толору уруһуйдаан кэбиһэр. Онно кини бу бэйэтэ уруһуйдууругар бэйэтэ өйүттэн ылан холобура уруһуйдуур. Оннары ураты хоос дьыл оҕуһун баар образтартан арыйатын хоос буолуон сөп. Аныгылыы хоос көстүүлээх. Бу кинигэбит үс тыһыынча экземплярынан таҕыста. Уһуйаан, онно алын класстарга туһуланар. Бу кэлээри тура саҥа дьылга оҕолорбутугар бастыҥ бэлэх буолуоҕа диэн биһи эрэллээхпит. Үһүйээҥҥэ кэпсэнэринэн тымныы оҕуһа хотугу муустаах байҕалтан тахсан кыыдааннаах кыһыны Саха сиригэр аҕалар. Дьон-сэргэ кини муостара биир-биир булгу барар күннэрин анаан-минээн бэлиэтиир, күүтүүлээх сылыйыы саҕаланан барар билгэтинэн ааҕар. Өбүгэ номоҕо аныгы кэмниин силлэһэн остуоруйа буолан тахсыыта бу Наталья Михалева оҕолорго туһуламмыт аан маҥнайгы айымньыта буолла. Биһиги наһаа баай фольклордаахпыт. Онон билигин оҕо аахпат буолан иһэригэр ким барыта кыһаллыахтаах диэн тугу хатыырынан диэн. Оттон мин тыл өттүгэр үлэлиирим быһыытынан, холобур урукку хэбиэскэй кэми ханаатахпына, улахан хуруйааччылар бары оҕолорго аналлаах айымньылардаахтар этэ. История барыта олорбуттара үһүү иҥэн диэн батта. Онон биһиэни бу историябыт история диэн тылтан хаҕалана сылдьар буоллаачы. Онон били хайдара баҕар сахалар бары ылыннахпытына үһүйээн диэн тылбыт төннөрөөйөбүт диэн минити история үһүйээн диэн эттим. Онон бу манна бэйэм туһуруйал олордоххо тахсар дьиҥэ. Онон ол аныгы олоҕо кытта эмиэ маннык ситимнээх курдук гынаммын. Онно кини бу биһиги айылҕабытын тутан турар, тымныыбытын, ирбэт тоҥмутун ирбэт гынар, бу тымны улуу тымны оҕуһа диэн ааттааммын. Кинигэ сүрэхтэниитигэр анаан тымныы кыһыҥҥа туһуламмыт маастар-кылаастар, араас таайбараҥ күрэҕэ, итиэннэ Лики времени диэн сахалыы тыыннаах ураты тупсаҕай таҥас көрдөрүүтэ ыытылынна. Иннокентий Тастыгин «Көмүс хаар» диэн саҥа ырыата ылланна. Оттон оҕолорго саҥа дьыллааҕы бэлэх буолар улуу тымныы оҕуһа остуоруйа үһүйээн айар бары маҕаһыыннарыгар атыыга таҕыста. Дая Барашкова, Андрей Рукавишников, Василий Ильин, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү хаар көмүс хаар, кыламна дууһаҕа. Дьэ курдук биһиги кырачаан оҕолорбут олох оҕо хаастарыттан, оҕо эрдэхтэриттэн төрөөбүт төрүт тылларгар чугас, уоннаттан үгэстэри билэргэ чугаһатар биһиги остуоруйаларбыт буолаллар. Онон бу Сайа кинигэтин биһиги айар национальнай кинигэ кыһатыттан саҥа дьыллааҕы бэлэх курдук оҕолорго бэлэхтиэххитин сөп диэн ыҥырабыт. Халгы Сунтаарга корона фирма бэйэтэ оҥорон таһаарар бородууксуйаны ылсан, сып-сылаас сибиэһи килиэбинэн минньигэс бурдук астарынан нэһилиэнньэни хааччыйар. Бу туһунан улуустааҕы корреспондеммыт кэпсиир. Көрүөххэйиҥ, сэргиэххэйиҥ. Коронаҕа бурдук астара олус минньигэс, ордук рогаликтарын ылан сиибит диэччи дьон элбээн бэкээринэ үлэтин билсэргэ сананныбыт. Манна киирдэххэ киһи сүрэҕин быарын сылаанньытар, минньигэс сыт саба биэрэр, таһырдьаттан киирдэххэ сылааһынан илгийэр. Кэлин кэмҥэ дьон хөптөөх тугаһааһыны ордорор буолбут дии. Ол иһин ржаной лепешка диэн киллэрбиппит ассортиментыгар. Ржаной лепешка куртах хайын били куртах үлэтигэ диэн көмөлөһөр диэн доруоха тэҥинэ суох. Биэс кондитер, икки биэкэр үлэһиттээх бэкээринэҕэ килиэп, ону таһынан сүүрбэттэн тахса араас ассортименнаах бурдук аһын астыыллар, эйэлээх, үтүө санаалаах коллектив астаабыт аһа минньигэс буолар дииллэр атыылаһааччылар. Киирдэххинэ күннээн наадaan барытыла тураҕын. Килиэбиҥ иҥин баар. Бу ханна хайа күн аһыллыы аата мин манна сылдьабыт. Наһаа үчүгэй манна үлэһит кыргыттардаахтар, эйэҕэстэр, сайаҕастар. Уонна бу продукталарына ассортимент мэлдьи олоруйа турар, хаҥатан кэл турар. Үчүгэй, үчүгэй бааты үлэлииллэр. Саҥа дьыл бырааһынньыга чугаһаан буоларын курдук корона фирма минньигэс бэлэхтэрин оҥороллор. Быйылгы бэлэх олус ураты сахалыы матыыптаах, ону тэҥэ сүүйүүлээх билиэттэринэн алтыантан тахса сыаналаах бириистэри оонньотоллор. Үтүлүктэн кинигэ таһааттарбыппыт. Нууччалыы били остуоруйа баар диэн народнай остуоруйа ол тылбааһынан диэбит курдук онно сахалыы бу иллюстрациялаах. Бу ман эмиэ бу подарокпытыгар угуохтаахпыт. Маны тэҥэ сакааһынан эрэ буолбакка элбэх оҕолоох ыалларга уонна анал байыаннай дьайыыга сулууспалыы сылдьар уолаттар оҕолоругар көмө быһыытынан минньигэстэр сууланан-хааланан бэлэм буоллулар. Ньургуйаана Харчасова, Радомир Сергеев, Саха телевидениетэ, Сунтаар. Дьэ курдук биһиэхэ республикабыт араас улуустарыттан сонуннар кэлэн кутулла тураллар, онуохаттан WhatsApp нүөмэрбитигэр эмиэ суруйаллар. Ол курдук үтүө сарсыарданан Кэбээйи улууһун Сииттэ нэһилиэгин көхтөөх олохтоохторугар сиҥэҕэрдэ буолуохтуун республика 100 нэһилиэк иһиттэн Һииттэбит нэһилиэгэ бастыҥ нэһилиэк уонна Доруобай нэһилиэк күрэҕэр финалист буолбутунан улахан эҕэрдэбитин тиэрдэбит Сииттэлэргэ уруй айхал диэн илдьиттэрин, эҕэрдэлэрин ыыталлар. Сөп. Салгыы биһиэхэ эмиэ WhatsApp илдьиттэр тобус толоруллар. Ол курдук оттон доруобулоруҥ. Күндү ийэбиттиин Маргарита Степановна Гуринованы бүгүн бүгүҥҥү билиэгинэн итигистинники эҕэрдэлиибит. Сир үрдүгэр баар бары үтүөнү, кэрэни, сырдыгы, доруобуйаны баҕарабыт. Мэлдьи үөрэ-көтө сырыт, толкуйдаабытыҥ туоллун, санаабытын сатаннын, дьоллоох эрэ буол, күүскэ да күүскэ сыллыыбыт, таптыыбыт. Степанов Степановтар уонна бары аймахтартан эйиэхэ итии истиҥ эҕэрдэ кэллэ. Саҥа күнү тааччылар биһиги итии истиҥ эҕэрдэ кыттыһабыт. Этэҥҥэ буол, чэгиэн буол. Аха, оттон биһиги саамай кэтэһиилээх, долгутуулаах бырааһынньыкпыт саҥа дьылбыт буолар олох чугаһаатар чугаһаан иһэр. Онуоха оттон лааппыларга, маҕаһыыннарга араас дьэрэкээн харыйа оонньуулара олох дэлэй дии. Онуоха оттон киһи бэйэтэ ис дууһатын, санаатын ууран турар, туран оҥорбут оҥоһуга быдан сыаналанар. Онуоха дьэ Бүлүү куоратын олохтооҕо Виктория Евсеева баатанан дьуолка оонньуурдарын бэйэтэ оҥорор эбит, ону көрүөххэ кэрэхсиэххэ. Симэммит, киэргэммит дьуолка тула араас дьүһүннээх куукулалар ыйанан Саҥа дьыллааҕы харыйа өссө тупсубуккалы буолбут. Бу дьиэлээх хаһаайка Виктория Евсеева дьүөгэтинээн Мариялыын итиэннэ оҕолорунаан баатанан оҥорбут куукулалара буолаллар. Бастаан бу маннык клей, баата, проволока, краска игин маннык атлаһаммыт. Барытын бэлэмнээбиппит. Бэлэмнээн баран дьэ бу ханнык эрэ күҥҥэ көрсүөххэ кэл, миэхэ кэл диэн манна ыҥыраммын подругабын кытта дьэ оҥоро үөрэннибит. Телевизорбытын холбоон, ютубпутун холбоон олороммут үөрэннибит. Ону кырдьык киһи хатаабата суох эбит. Киһи көрөн даҕаны үөрэнэр эбит. Көрдөххө эрэ куукулалар кырачаан курдуктар эрээри олус элбэх бириэмэни, сыраны эрэйэллэр. Ол эрэн билиҥҥи олоххо лааппа аайы күн араас матырыйаал барыта баар, эн баҕалаах буолларгын эрэ тугу баҕар айан-тутан таһаарыаххын сөп диир Виктория. Бу маннык куукула төбөтүн ылан, бу кукла төбөтө. Основа. Аха, основа оҥостоммут бу маннык глинаҕа маннык сыһыаран бараммын маннык бу молт оҥорбутум. Хатардыбытым уонна бу же туохха маннык глинаны химэммит молт оҥорон бу уже сырайдар сатаннылар бу. Бу аан бастаан буробулахатынан маннык туох основа оҥороҕун. Бу манна ыңырык элбэх баата барар, уонна буона бириэмэтэ бу хаамай элбэх бириэмэтэ механабар бу маннык эргитэргэ барар. Хөп, ол иһин буоллаҕына, чэ онтон уже аныгыскы күнүгэр биир кукланы үс күн иһигэр оҥоруохха хөп курдук. Мин ханаабар. Потому что мин выходнойбар оҥороммун күнү быһа олордоҕум дии. Онтон если киһиэхэ буолана үлэлээх им буоллаҕына чэ биир кукланы үс күн оҥорор буолара буолуо дии санаат. Виктория Евсеева бу куукулаларынан эрэ муҥурдаммакка минньигэс торт оҥорон атыылыыр, итиэннэ Саҥа дьыллааҕы хаар оҥоһуктары оҥорон, олохтоохторго, оҕолорго үөрүүнү-көтүүнү бэлэхтээн, дьон-сэргэ биһирэбилин, махталын ылыан ылар. Саҥа күҥҥэ анаан Диана Алексеева, Иннокентий Колесов, Бүлүү. Күндү көрөөччүлэрбит оттон хас биэрии ахсын биһиги оонньууну отчубут, ол курдук оттон бүгүҥҥү да биэриигэ биһиги оонньуубут бар. Ол курдук бу маҥнай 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 эһиэхэ бириистэри көрдөрүм. Маҥнай бу харчы диэн дьон-сэргэ биһирэбилин ылбыт сериал уонна киинэ туга аатынан ыстакаан уонна бүгүҥҥү үчүгэй баҕайы киинэҕэ эмиэ харчы иэстэбил диэн киинэҕэ билиэт оонньонуоҕа. Ол курдук билигин Ньургуяна ыйытыыны этиэҕэ. Тон бу киинэ Сахабыт сирин киинэ театрдарыгар көстө турар. Онон дьэ бу күннэргэ эһиги бараҥҥыт көрүҥ диэн биһиги көрөөччүлэрбитин ыҥыра этибит. Онуоха кэтэһэ күүтэ аҕай сылдьаллар. Ол курдук дьэ ыйытыыбыт субу курдук буолар. Сериал сүрүн героинята Юлия ийэтин аата ким диэн этэй? Аха. Эппиэттэргитин манна биһиги WhatsApp нөмербитигэр дьэ аан бастакыннан эппиэттээбит көрөөччүбүт. Кини бүгүн харчы иэстэбил киинэҕэ дьэ кинотеатрга баран доҕорун кытта дьэ барарга билет бэлэх ылыаҕа сөп. Итиэннэ көрөөччүлэрбитигэр өссө төгүл санатабыт, эһиги киинэни көрөн бараҥҥыт дьаһанааҕытын лоп бааччы түү бэйэтик суруйаҥҥыт НВК Саха телеграм ханаалыгар Саха сериалга диэҥҥит суруйаҥҥыт отзыв суруйуоххутун наада ол аата киинэ туһунан тус санааҕытын арыйаҥҥыт сааһылааҥҥыт сөпкө олус үчүгэйдик бастыҥ суруйууну биэрбит киһиэхэ бу саха сериаллар телевизор бэлэх уунуохтаронон саҥа дьылы көрсө бэртээхэй бирииһи ылар кыахтааххыт онон дьэ кытаатыҥ диэн этиэтим Дьиттэн Өргүөнэ бу дьон сэргэ биһилэбини ылбыт киинэҕэ сырыттыҥ дуо бэйэҥ? Сылдьан, сылдьан бэ ол бастакы уочарат. Сылдьан олус сөбүлээтим олох наһаа үчүгэй киинэ. Онон оттон баран көрүөххэ наада. Онуттан маннык диэн мунаараллар биһиги көрөөччүлэрбит, истээччилэрбит. Оттон сериалы арай көрбөтөх буоллахпына барыахпын сөп дуо диэн. Онуттан барар хайаан даҕаны наада. Өскөтүн эһиги бу сериалы көрбөтөх даҕаны буоллаххытына, бу кинотеатрга тиийэҥҥит киинэни толору ис хоһоонун өйдүөххүт, ылыныаххыт уонна улахан дуоһуйууну ылыаххыт диэн этэбит. Онон чэ, тун хоруйдары күүтэбит, ыытыҥ. Үтүө сарданнан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Дьокуускай маастар-былаана 2024 сылтан олоххо киириэҕэ. Санаттахха Владимир Путин ыйааҕынан Уһук Илин 25 куоратын маастар-былаана оҥоһуллан бигэргэммитэ. Саха сирэ стратегическай былааннааһыны туттан архитектура салалтатын кытта 2020 сылтан үлэлэһэр. Ол кэмтэн ыла Өлөөн, Тикси, Чокурдаах, Дьокуускай, Мирнэй уонна да атын улуустар былааннарын көҕүлээн оҥорбуттара. Онтон киин куорат маастар-былаанын оҥорууга анал чинчийии уонна ыйытык ыытан сүрүн бырайыактары оҥорбуттара. Билиҥҥи туругунан тоҕуһуон эбийиэк тутулларын сөбүлэстилэр. Ол курдук, Өлүөнэ муостата, саҥа кинопавильон, устудьуоннар кампустара, маны тэҥэ 12 оскуола, 10 доруобуйа харыстабылын эбийиэктэрэ, оҕо уһуйааннара уонна хас да спорт эбийиэктэрэ тутуллуохтара. Дьокуускай оскуолаларыгар карантин миэрэлэрин уһуллаан бүгүҥҥэттэн бастакыттан ахсыс кылааска диэри үөрэнээччилэр кылаастан үөрэниэхтэрэ. Тустаах баһаарыныыны санитарнай эпидемиологическай хамыыһыйа, Роспотребнадзор уонна доруобуйа харыстабылын министиэристибэтэ ылыннылар. Ол курдук киин куоракка ОРВИ грипп көрдөрүүтэ ааспыт нэдиэлэттэн хүрбалта бырыһыанынан намтаабыт. Санаттахха киин куоракка карантины сэтинньи хүрбахсыс күнүгэр биллэрбиттэрэ. Дьокуускайга бастыҥнар хамсааһыннара Бүтүн Россиятааҕы оҕо уонна ыччат уопсастыбаннай түмсүүтүн Саха сиринээҕи салаатын бастакы конференцията буолла. Тэрээһиҥҥэ ааһан эрэр сыл түмүгүн таһаардылар итиэннэ эһиилги сыалы-соругу торумнаатылар. Итиэннэ куоластааһын нөҥүө сэбиэт чилиэттэрин үүнэр сылга буолуохтаах Бүтүн Россиятааҕы съезкэ делегаттары таллылар. Сыл анараа өттүгэр тэриллибит хамсааһыҥҥа отуттан тахса тыһыынча ыччат кыттыста. Бу кэм устата үгүс бырайыагы толкуйдаан, сүүһүнэн оҕо аймаҕы биир өйгө-санааҕа түмтүлэр. Бырайыактар чааһынан этэр буоллаххына, биһиэхэ уопсайа отуттан тахха бырайыак оҥоһулунна. Мантан буллаҕына биһи уонтан тахха региональный ол эбэтэр бу республикабыт региональный отделениебыт иһинэн ытыллыбыт бырайыактар бааллар. Уоннааҕыта федеральный уопсай повестка проектара буолаллар һэп. Онтон буллаҕына биһигиттэн хүрүҥ ситиһиибит диэн хас биирдии район аайы барытыгар биһиги местное отделениелар тэрийдибит. Ону таһынан 33-тэн тахха тыһыынча чилиэннэннибит. Онтон эһиилги сылга иһин биир үлэбит элбэх. Манна хас биирдии оҕо, хас биирдии студент орто үөрэх, орто анал үөрэх киэннэрэ барыта киириэхтээхтэр. Хотугу аҕыйах ахсааннаах норуоттар учууталларын съеһин чэрчитинэн хотугу норуоттар музыкаларын культурата диэн үөрэх пособиетын сүрэхтээтилэр. Үлэ ааптара Татьяна Павлова Борисова иһитиннэрбитинэн, кини хас да сыл устата тустаах пособиеҕа араас материаллары хомуйбут. Итиннэ эбээн тылынан ыллыыр толорооччулар Саха сиригэр 5 эрэ киһи баарын бэлиэтээтэ. Тэрээһиҥҥэ төрүт тыл учууталлара, норуот сэһэнньиттэрэ уонна үөрэнээччилэр кытыннылар. Мин оҕо эрдэхпиттэн ыллыырбын олус наһаа сөбүлүүбүн. Ол иһигэр сахалыы ырыалар эмиэ, сахалыы тойугу туойабын, саха олоҥхотун оҕо эрдэхпиттэн олоҥхолуубун. Инньэ гынан манна Дьокуускай куоракка кэлэн бараммын 89 сыллаах күһүнүттэн ыла тойук ансамбльга киирэн бу кырдьаҕас тойуксуттары кытта туойбутум, ыллаабытым. Азия оҕолор ахсыс норуоттар иккардыларынааҕы спортивнай оонньуулар уоттарын эстафетата кулун тутар 19 күнүттэн бэс ыйын хүрбалтыс күнүгэр диэри 36 улууска уонна куораттар уокуруктарыгар буолуоҕа. Республика үрдүнэн барыта 550 факелы тутааччы уоту көтөҕүөҕэ. Ол курдук оонньуулар буолуохтара 100 күн инниттэн үгэс быһыытынан Өлүөнэ очуостара национальнай паркаҕа уоту уматыахтара. Онтон түмүгэ Дьокуускайга Туймаада стадиоҥҥа оонньуулары арыйыы кэмигэр буолуоҕа. Бу туһунан тэрийэр комитет мунньаҕар ырыттылар. Онно эстафета маршрутта, факел эскииһэ, тэрийээччилэр, волонтердар, факелы тутааччылар таҥастарын эскизтэрэ оҥоһуллубутун иһитиннэрдилэр. Учаастагы сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Я в подземелье. А я рыба. Мы в лифте. А мы вас ждем. Ни секунды друг без друга. Вот это связь. Непрерывная. Как надежный мобильный интернет Билайна для непрерывной связи с близкими. Билайн на твоей стороне. Ахсынньы ыйбыт аам-дьаам тымныыта, тохсунньу ыйбыт томороон тымныылара тиийэн тиксэн кэллилэр. Ол курдук оттон дьоллоох Дьокуускай куораппытыгар қабыл, Дьокуускай куораппыт қабыллар хаба ортотугар киҥкиниир киэҥ иэнигэр Саха Экспо атыы эргиэн киинигэр Норвежская выставка диэн эр киһиэхэ дьахталларга аналлаах тас таҥаһы соннору, кууркалары атыылыыр дьаарбаҥка үлэлиир. Сиһилии кэлэр сюжекка билсиэҕин, көрүөҕүҥ. Үгүс көрөөччүлэрбит Нордическая выставка диэн тугун бары бэккэ билэн олорор буолуохтааххыт. Эһиэхэ бу күннэргэ бу телевизор да нөҥүө, куйаар сибин нөҥүө да үгүскүт истибитэ буолуо дии саныыбын. Онон сибээстээн биһиги устар бөлөх Саха экспоцентр атыы киинигэр алтыс чаас кэлэн турабыт. Нордическая выставка куркалара тоҕо удамыр сыанаҕа атыыланалларын биһиги билигин билсиэхпит. Онон бу көргө курдук куркалар хайдахтарын эһиэхэ сырдатабыт. Дьонтон биһиэхэ бастан туран Айта өтүһэр сырданан уонна оттон бу көрөр куркаҕа туһунан сырдатар. Өтүһэр сырданан мин эһиэхэ көрдөрүөхпүн баҕарабын Канадаҕа оҥоһуллубут норвежскай алясканы. Бу тириитэ барыта бөрө түүтэ натуральнай таһа ууну тэйдэр, киртийбэт уонна кыһын ылан бараҥҥыт саас эмиэ кэтиэххитин сөп. Маннык түүтэ барыта толору уһуллар. Онно бу маннык бэйэтин соҕотох курка курдук кэтиэххэ сөп сааһын эмиэ. Оттон күндү көрөөччүлэр бу көрөргүт курдук бу маннык биир курканы атыылаһаҕыт уонна кыһынын да сааһын даҕаны бу иһинээҕи тириитин устан бараҥҥыт кэтиэххитин сөп. Оттон биһиги салгыы айанныыбыт, Сардаана биһиэхэ билигин бу кыһыҥҥы көрөр куркаҕа туһунан сырдатар. Үтүө сарсатынан. Бу женская аляска фирмата Норвегия, Бjörn Ларсен диэн. Онтон бу Бjörn Ларсен диэтиҥ дии. Хас градуска диэри тулуйарый? Биһи тымныыбытын 5 градустаах тулуйар спокойно. Уонна стиральный массыынаҕа угуоххутун сөп. Күн оччоҕуна көннөрү бэйэм күннээҕи суйтарыыбар угуохпун сөп да. Хайдах баҕар эбиһээт химчисткаҕа иниччибэккэ көннөрү да. Өссө буна өссө бу курка өссө туох табыгастааҕый? Бу тыал хоппот, тымныйбат уонна инчэйбэт. Опушката бу съемный, натуральный мех енот. Оччоҕуна бу киһи атыылаһан баран бэйэтэ толору көрүөн, харайыан сөп уонна кыһынын тоҥмот буоллаҕа дии. Сөп күндү көрөөччүлэр бу курдук олус табыгастаах кыһынын кэтэргэ ичигэс сону эһиги бу Саха экспоцентр алтыс тэһигэр кэлэҥҥит Нордическай выставкаттан удамыр сыанаҕа атыылаһыаххытын сөп. Так, ну шуба эта мне очень понравилась, она достаточно теплая, легкая. Я думаю, что носить я ее буду очень долго, с большим удовольствием. И, конечно же, своим коллегам и знакомым, ну и вообще зрителям я советую посетить этот магазин и купить себе вещи, побаловать себя. Саха экспоцентр аты киинин алтыс этээһигэр бу нордическай выставкаҕа олус табыгастаах, удамыр сыаналаах бу кыһыҥҥы сон, пуховиктар, куркалар, аляскалар тураллар. Дьоттон бу араас өҥнөөх куркалартан эһиги бэйэҕит сөбүлээбит, таптаабыт куркаҕытын хайаан да булуоххут диэн этэбит. Бу манна чараас даҕаны, халыҥ даҕаны бу Сахабыт сирин тыйыс тымныытын итиитик аһардар куркалар эмиэ бааллар. Онон эһиги булуохха. Дьоттон бу куркалар тоҕо удамыр сыаналаахтарый? Ону биһиэхэ билигин Дария сиһилии билиһиннэриэҕэ. В этом году из-за санкций многие бренды просто ушли с российского рынка, да, и покинули его. И норвежскую компанию Björn Larsen это тоже не обошло стороной. Магазины по России закрылись, а товарный остаток он остался. И компания приняла решение все это распродать со скидками 70% в формате норвежской выставки. На распродаже представлены аляски до минус 50, до минус 60 на разных наполнителях. На биопуху, на натуральном гагачьем пуху и на верблюжьей шерсти. И размерный ряд представлен от 38 до 72. Спасибо. Дьэттэн те курдук күндү көрөөччүлэр эһиги манна кэлэҥҥит бэйэҕит сөбүлүү көрбүт куркаҕытын хайаан да булуоххут хас күн ахсын эһигини бу Саха экспоцентр аты кинигэр сарсыарда уонтан киэһэ аҕыс чааска диэри күүтэллэр. Ону таһынан эһигини Короленко аатынан уулусса сэттэ дробь биир нүөмэрдээх дьиэтигэр күүтэллэр. Күндү көрөөччүлэр бүтэ курдук оттон халаннык таҥнаһадьын, чэгиэн сылдьын диэн ыҥырыахпытын баҕарабыт. Ол курдуктан бүгүҥҥү үтүө күммүтүгэр биһиги маҥнайгы ыалдьыппытын көрсүбүт. Ол курдук ахсынньы манныгы күнүттэн Мои документы киин офиһыгар Дьокуускай куораппыт сир участоктарын классификатордаах участогын туһаныы көрүҥүн олохтуур өҥөнү оҥоруу саҕаланна. Өҥө туһунан сиһилии Мин докумуоннарым киин клиент сулууспатын специалиһа Аксинья Дьяконова кэпсиэҕэ. Аксинья Түөһасарданан, чэ бу өҥө туһунан кэпсиэххэ. Ахсынньы ый маҥнайгы күнүттэн мин докумуоннарым киин нөҥүө сири көҥүллэммит туһаныы көрүҥүн бигэргэммит классификаторы кытта сөп түбэһиннэрии туһунан Дьокуускай куорат уокуруктааҕы дьаһалтатын баайга-дуолга уонна сиргэ сыһыаҥҥа департаменын өҥөтүгэр сайабылыанньа туттарыахха сөп буолла. Ол эбэтэр нууччалыы эттэххэ установление соответствия между разрешенным использованием и классификатором видов разрешенного использования земельных участков диэн буолар. Өскөтүн сири эһиги бас билэр Сергей докумуонугар, свидетельствоҕа эбэтэр ИГРН выпискатыгар сурулла сылдьар сири туһаныы көҥүллэммит көрүҥэ классификаторы кытта сөп түбэспэт буоллаҕына, холобур, выпискаҕа ИГРН выпискатыгар сири туһаныы көҥүллэммит көрүҥэ для индивидуальной жилой застройки диэн сурулла сылдьар, онтон классификаторга для индивидуального жилищного строительства диэн буоллаҕына, бу маннык заявлениены туттарыахха сөп. Сөбөттөн бу өҥөнөн кимнээх туһаныахтарын сөбүй, онно ким оттон тиийэн хайдах киһи? Заявлениены сир участоктарын хаһаайыттара, бас билээччи урбаанньыттар уонна юридическай сирэйдэр туттарыахтарын сөп. Ону таһынан бастакыннан учаастак эбэһээт Дьокуускай куорат уокуругун сиригэр-уотугар киирэр буолуохтаах. Уонна киһинэн учаастак эбэһээт нэһилиэк пуунун уонна тыа хаһаайыстыбатын бөлөхтөрүгэр киирсэр буолуохтаах. Нууччалыы таха категорията земли населенных пунктов уонна земли сельскохозяйственного назначения диэн буолуохтаах. Докумуоннар. Ханнык докумуоннарна ирдэниллэр? Бу сайабылыанньаны туттарарга сайабылыанньа туттарар киһи билэн туран пааспара биһэт ирдэниллэр. Өскөтүн бас билээччи чаһына киһи эбэтэр урбаанньыт бэйэтэ кыайан кэлэн сайабылыанньа туттарар кыаҕа суох буоллаҕына, кини аатыттан представителэ туттарыан сөп доверенноһынан. Доверенноһа бу доверенность биһэт нотариуска нотариус биэрбит доверенноһа буолуохтаах диэн буолбатах. Боростуой көннөрү илиинэн хурулуу доверенность эмиэ барсар. Онтон сири бас билэр сири бас билээччи юридическай сирэй буоллаҕына, тэрилтэ салайааччыта сайабылыанньаны туттарыан сөп. Оччотугар киниттэн бу салайааччынан анаммытын туһунан докумуон, холобура, бирикээс ирдэниллэр. Юридическай сирэй аатыттан хайаан даҕаны салайааччы диэн буолбакка, тэрилтэ атын үлэһитэ эмиэ туттарыан сөп. Киниттэн оччоҕуна доверенность ирдэниллэр. Доверенность биллэн турар юридическай сирэй тэрилтэ бэчээтэ турбут уонна салайааччы илиитин баттаабыт буолуохтаах. Сөп, оттон сайабылыанньаны биэрдим, онно төһө бириэмэ устата кинигэ көрүллэрий? Дьокуускай куорат округтааҕы дьаһалтатын баайга-дуолга уонна сиргэ сыһыаҥҥа департамена бу сайабылыанньаны хүрбэ биир үлэ күнүн иһигэр көрөр. Мин докумуоннарым киин өҥүө туттардахха, эбии үс үлэ күнэ эбиллэн биэрэр. Ол уопсайа сайабылыанньа көрүллэр болдьоҕо сүрбэ түөрт үлэ күнэ буолар. Тон госпошлина диэн биирин буолуохтаахтар. Бу сири көҥүллэммит туһаныы көрүҥүн классификаторы кытта сөп түбэһиннэрии сайабылыанньата босхо көрүллэр. Эбии бас билээччиттэн госпошлина, эбии төлөбүр ирдэниллибэт, көрүллүбэт. Көрүллүбэт. Аха, эп оннотон бу информацияны өссө дьон хантан көрөн истэн билин сөбүй. Эбии ыйытыктар үөскээтэхтэринэ сүбэ манаады буоллаҕына, Дьокуускай куоракка баар мин докумуоннарым киин офистарыгар кэлэн, эбэтэр дьиэттэн тахсыбакка, биһиги кииммит официальнай порталыгар mpcsakha.ru киирэн, онлайн чат нөҥүө эбэтэр аҕыс 800 122 16 нүөмэргэ эрийэн сиһилии билсиэххэ сөп. Ото бу өҥөнү маннык интэриэһиргиир туһанар дьон төһө элбэхтэрий холобура бу сыл бүтэн эрэр дии? Сыл бүтэн эрэр бу өҥө биһиэхэ биһиги кииммитигэр ахсынньы маҥнайгы күнтэн киирбит буолан сайабылыанньа пока аҕыйах, элбэх буолбатах. Эрээри син туохтайхаби востребованный диэххэ бу услуга. Эп оннотон биһи көрөөччүлэр битигэр ыҥырыы курдук этиэххэ дьэ. Өскөтүн бу классификаторы кытта докумуоҥҥутугар сурулла сылдьар сири көҥүллэммит туһаныы көрүҥэ сөп түбэспэт буоллаҕына, биһиги кииммитигэр кэлэн сайабылыанньа туттарыаххытын сөп. Сайабылыанньа туттараргытыгар эрдэттэн кииммит официальнай порталыгар mptsakha.ru киирэн суруттарар тоҕостоох. Эбэттэн биһиге биһиге кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар махтанабыт. Онон өссө даҕаны бу дьоҥҥо сэргэҕэ туһалыы турдун диэн алгыс тылбытын аныыбыт. Ыҥырыы иһин махтал. Махтал буоллун. Күндү көрөөччүлэрбит үүнэр сыл күүтүүлээх биир долгутуулаах түгэнинэн үбүлүөйдээх Үрдэл национальнай музыкальнай бириэмийэтин туттарыы буолар. Бүгүҥҥү күҥҥэ тон алтыс бөлөх ырыаһыт кыттааччылара бааллар. Онутун бу ырыаһыттарыга эһиги куоласкытын биэриэххитин сөп. Онтон бу норуот куоластааһынынан бастыҥ ырыаһыттары талар музыкальнай бириэмийэ буолар. Онон эһиги НВК Саха телеграм-каналыгар киирэҥҥит, сөбүлээбит ырыаҕытыгар, ырыаһыттаргытыгар, ырыаһыккытыгар киирэҥҥит дьэ куоластаарыҥ диэн ыҥырыы этибит билигин көрүөххэ. Үрдэл 2023 национальнай музыкальнай бириэмийэ. Сүүмэрдиир түһүмэх бэһис бөлөҕөр киирдилэр. Аскалон Семенов, Кэлиий дуу. Юрислав Гольдеров уонна Ева Шакар Сүтэрдик. Галя Виноград, Роман. Иннокентий Черемкин, Мин ырыам. НВК Саха телеграм-каналыгар киирэн сөбүлүүр ырыаҕар куоласта. Үрдэл 2023 национальнай музыкальнай бириэмийэ. Сүүмэрдиир түһүмэх бэһис бөлөҕөр киирдилэр. Майя Сергина «Эн мин ырыам». Эрхан, Эр хоһуун хотойбут. Анастасия Готовцева «Күүт эрэ». Күндэл ол киэһэ. НВК Саха телеграм-каналыгар киирэн сөбүлүүр ырыаҕар куоласта. Ылбаҕар ыһыттары, көмүс куоластаахтары, күндү көрөөччү ким кыайарын эн тал диэн оттон биһиги ыҥырабыт. Онон салгыы бара буоллахха саҥа дьыл саҕана күн саҥа күн биэрии оҕо сааһым харыйата диэн сылын ахсын тахсар рубриката саҕаланар. Манна биллэр көстөр дьоҥҥо үтүө холобур буолар дьоммут эһиэхэ баҕа санааларын уонна оҕо эрдэҕинээҕи кэрэ кэмнэрин саныыллар. Бүгүн Лоокут уонна Ньургуһун Киинэҕэ сүрүн оруолу оонньообут киинэ уонна театр артыыһа Василий Белолюбскай көрүөххэ. Саамай өйдөөн хаалбыт саҥа дьылым саҥа дьыл барыта өйбөр хаалбыта тоҕо диэн саҥа дьыл хаамай сөбүлүүр бырааһынньыгым төрөөбүт күнүм кэнниттэн. Онуттан оҕо сааспар буллаа саамай биирдэ точно сылын билбэппин. Ол эрэн дьиэбэр Дед Мороз киирэн кэлбитэ, эҕэрдэлээбитэ, подароктарын биэрбитэ уонна таххан бараалбыта. Та кэнники билбитим ол аҕам этэ. Оонньуур этэ. Гынан баран маннык оонньуур этэ диэн билбэт. Оонньуура биллэр буолатаак дии. Но бу маннык оонньуур этэ диэн өйдөөбөппүн. Атын кэмпиэт бичиэнньэни О, маннык этэ. Кыра эрдэхпинэ били маннык халапаан иһигэр барыта кэмпиэт, хакалаат, онно эбэтэр маннык хайдах булааччыный? Хебиско хьюз подароктар булааччы оннук курдук подароктар булааччы. Хебиско хьюһу застав буһалах. Мен маннык идэлээҕитим. Инник элбэх минньигэһи бэлэхтээтэхтэринэ хаһаанан биэрэтим мен. Онон хаһаанан баран хытытаан аһатан биэрэтим. Инник тохтаатым. Сиэппин хаһаанар эрэ. Чин курдук хаһаанар этим. Мин хаамый өйдөөбүт маскарадым биирдэ детсадка сылдьан барбатаҕым, бэтэрээнкэлээн хаалбытым. Онно далматинец буолуохтаах этим. Ону саамай өйдүүбүн, һэ. Буолбатах маскарааппын өйдүүбүн. Ол гынан баран мин кыра эрдэхпинэ оттон дьонум тууга тэптэрэн таххан оонньуубун, хайыыбын, төбөм ыалдьыбат. Онтон син улаатан баран уже бэйэм кыттыһар буолбутум. Таҥаһым маннык буолуохтаах, инник буолуохтаах, бэйэм уже оҥорор этим. Саамай өйдөөбүт тугум обраһым безумный шляпник этэ. Алиса в стране чудес, Джонни Депп обраһа. Ол ону олох дьоммун кытта бэйэм кыһаллан туран улахан баа хэлээпэлээх диваннык. Ол хэлээпэтитин түүнү быһа хортуоҥканан оҥорон, хайаан, бу таҥаһа атын материаллаах, маннык материал буолуохтаах диэн бардын ийэбэр тиктэрэн, хайаан, грим, грим кыһыллыы бөҕөтө буолааччым. Улаатан баран, өйбүн тутан баран. А так кыра сылдьан, тугу эрэ там мушкетер булдум таҕастым бүттэ. Онтон улаатан баран барыта точь в точь буолуохтаах диэн. Кэлэр сылга баҕарыам этэ дьон бары бэйэҕит баҕа санааҕыт туоларыгар, ким суума сылдьар тапталгытын көрсөргүтүгэр уонна саҥа сылы ыраас санаанан көрсүҥ. Күндү көрөөччүлэрбит эһиги саҥа күн биэриини көрөҕүт. Бүгүҥҥү үтүө күммүтүгэр биһиги иккис сылдьыттарбытын көрсөбүт. Ол курдук «Вместе бииргэ» диэн дьаарбаҥка ыытыллаары турар ахсынньы 16 күнүгэр ол эбэтэр өйүүн. Тон бу дьаарбаҥка ис хоһооно диэн анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар ону сиһилии биһиги устуудьуйабытыгар кэпсии, ипсии кэллилэр. Дьокуускай строительнай округун дьаһалтатын баһылыгын солбуйааччыта төрөппүт Татьяна Зайцева уонна саха волонтердара общественнай хамсааһын бэрэстэбиитэлэ Антонина Титова. Үтүө сарда. Үтүө сарда. Үтүө сарда болуохтун. Антонина Степановтан хаҕылыахха бу хаас эмиэ хубу курдук хабааннаа дьаарбаҥканы эмиэ ыытыһы дьыыппыт диэтигит. Оннотон дьон хэргэ көхтөөхтүк көмөлөһөн биир сомоҕо буолан кыттыстылар диэтиите дьонтон хаҕылыахха. Онтон ол дьаармаркаҕа элбэххэ киһи кыттан, Никше общественнай түмсүү Лига женщин города Якутска диэн тэрийэн Никше ярмарканы биһиги ыыппыппыт. Ол хаччыны биһиги биир тон земляктарбытыгар эмтэнэ сытар уолаттарбытыгар ыыппыппыт. Онно была волонтердар Москваҕа, Санкт-Петербурга, атын да куораттарга туох аһылык, таҥас ылан туохха наадыйалларыгар ону отуһан уолаттарга сахалыы кэпсэтэн, санааларын көтөҕөн. Бу дьаарбаҥканы ким көҕүлээн тэрийбитэй диэххэ Бу буолаары турар. Буолаары турар дьаарбаҥканы. Ото Антонина Степановна миэхэ этии киллэрбитэ. Ой, Татьяна Степановна строительнай управаны кытта холбоон маннык тэрээһин тэрийиэххэ диэн. Тем более, блин, саҥа дьыл буолаары турар. Биһи Уолаттарбыт Саха сириттэн сылдьар уолаттар арааһынай госпиталга Минобороны госпиталлара арааһынай куораттарга эмтэнэ сыталлар. Онно манныгы тэрийиэххэ диэбитин үөрүүнү кытта сразу депутаппытыгар Данилов Иван Ивановичка сүүрэн тиийбиппит. Уонна Иван Иванович маннык тэрийээри гынабыт, баһаалыста туоххун павильон улассаҕын доо диэн, ону үөрүүнү кытта буо диэн Иван Иванович биитин олох поддержкалаан билигин ахсынньы 16 күнүгэр 11 чаастан инник тэрээһин оҥороору турабыт. Онно күндү көрөөччүлэрбитин, куорат олохтоохторун, атын да управа дьонноруун, сэргэлэриин кэлэн биһиэхэ онно кыттыһаргытыгар үтүө ханаалаах дьоннор бары кэлэн кыттыһаргытыгар олох баҕа санаабытын этэбит. Ити хаччы хомуллан буоллаҕына биһи именно раненый буолан кэлэн сытар оҕолорбутугар көмөлтө буолуо этэ, потому что кинилэр именно туохтан кэлэн тугу да уһуох түбэһэллэр онно хэп необходимай биир бастакы таҥастара да уһуох болар, туохтара да уһуох болар, ону бу как раз саха волонтердар онно биэлэрин хаччыларынан туох баар көмөлтө оҥоро сатыыллар. А билигин буоллаҕына хаҥа дьыл буолара турдаҕына инник хаха иһириттэн кэһии кэллэҕинэ үөрүөхтэрэ аҕай этэ диэн үөрэбит. Анныга бу субуотаҕа диэтибит, чопчу буолар аадырыһын этэн кэбиһиэххэ ди. Выставочный, выставочный павильон строительного рынка буолар. Ханнык аадырыс этэй? Строительный рынок. Рынокка диэххэ ди. Выставочный павильонугар диэххэ. Оччоҕуна бу дьаарбаҥкаҕа Дьокуускай дьоллоох Дьокуускай куорат тохтоохторо бүттүүн үтүө санаалаах дьон кыттар дуо? Хайа баар киһи кэлэн? Хайа баҕар киһи кэлэн кыттыан сөп. Туох баар тугу баҕаралларынан, ну, саҥа таҥас, ну, чэпчэки сыанаҕа атыылааннар, зато биһи оҕолорбутугар көмөлтө буолуохтара диэн эрэнэбит. Биһи, например, строительный округ женсоветпыт кыттар, общественниктарбыт кытталлар, туох бар барыларыгар инник туох объявление биэрэммит тархатаммыт бары киһи барыта үөрэ-көтө аҥаардас строительный уорукка саамай элбэх дьиэ кэргэн баар биһиэхэ СВО-ҕа сылдьар 300 пиэһинчэкэ дьиэ кэргэни биһи көмөлөһөн хааччыйан туох баар туохпутунан поддержкалаан олоробут. Отон күн бүгүн холобура эһиини кытары тута хибээскэ тахсаннар эрдиттэн быһаарсыахтарын наада буолуо дии арааската. Ону контакпыт онно барыта хоруллан турар. Да, ну управаҕа аны буллаана маннык туох эрэ аалыахтаахпын диэн нук буолбатах. Конечно, бар буллаҕын аҕалаҕыт, но кэлэн тугу метатластаххытына даҕаны да, ол эмиэ көмө буолар. Онно саха волонтердарга маннык лозунг «Помочь может каждый день». Олох туох туохтан да тутулуспат. Кэлэн көмөлөһүөҕүн син. Улахан да киһи, оҕо барытыгар үлэһин баҕа санаалаах дьоннор кэлэн ол ярмарка кыттыахтарын син. Самое главное желание было дии. Кэлэн кыттыахтарын сөп дии. Татьяна Степановна, онтон кыттыһыан баҕалаах бу маннык тэрээһиҥҥэ ыытарга, хайыырга, усенан дьоҥҥо ыҥырыы сүбэ курдук этиэххэ. Сүбэ курдук диэ. Онтон өйүүн буолар 11 чаастан 11 чаастан 3 чааска дылы или бу күн бу час бириэмэтигэр кэлиэххэ сөп, или буоллаҕына строительный округ управатыгар или миэхэ лично ол онно төлөпүөн нүөмэрэ бар, онон таххан ыйыталаһыахха сөп. Онно саха волонтердар нөмердері немее бар. Это колл-центр саха волонтердар кеннер. Онно риен этиэххитин син тугунан көмөлөһөн тугунан хайдах кыттыаххытын. Сөп, дьэ, махтанабыт Татьяна Степановна уонна Антонина Степановна. Онон дьөйтүү ханаалаах дьон сэргэ эһиги бу субуотаҕа строительный аты эргиэн киинин выставочнай хаалатыгар кэлэҥҥит бэҕэт эмиэ манна күүс көмө өйөбүл буолан кыттыһыаххытын сөп. Оннуттан кэлиҥ сылдьыҥ диэн биһиги күндү Сахабыт сирин олохтоохторун ыҥырыы этибит. Күндү көрөөччүлэр биһиги саҥа күн биириини көрөҕүт, ол курдук биһиги саҥа чаһы уруйдуу айхаллыы көрсөбүт. Бүгүҥҥү биэриигэ сүрдээх үчүгэй интэриэһинэй ыалдьыттар кэлэн бардылар. Өссө даҕаны биир час устата биһигинниин буллаххытына интэриэһинэй сюжеттар, интэриэһинэй ыалдьыттар кэлэннэр ыалдьыттыахтара. Ол курдук оттон бүгүҥҥү үүммүт үтүө күҥҥүтүгэр үтүөнү эрэ түстээтин, Кэрэни эрэ кэрэһилээтин диэн алгыс тылбытын аныахпытын баҕарабыт. Бүгүн ахсынньы 14 күнэ, бүгүн бу күннэргэ хотугу аҕыйах ахсааннаах норуоттар төрүт тылларын, култуураларын үөрэтэр учууталларга аналлаах съезд аан бастакытын Саха сиригэр ыытылла турар. Бу маныаха элбэх учууталлар кэлэн тоҕуоруһа мустаннар кэпсэттэ сылдьаллар. Биһиэхэ бүгүн устудьуйабытыгар эмиэ кэлиэхтэрэ. Ол курдук, Мэҥэ Хаҥалас улууһун биир кырдьаҕас нэһилиэгинэн Бүтэйдээх нэһилиэгэ буолар, онон Бүтэйдээх нэһилиэгин 200 сыла диэн үбүлүөйдээх бэлиэ дааталарын кэлэннэр эмиэ олорон үллэстиэхтэрэ. Ол курдук, Молодые лица страны 2023 күрэс кыайыылаахтара устудьуоннар Михайлова Валентина уонна Максим Голомарев кэлэннэр ыалдьыттыахтара биһиги студиябытыгар эмиэ. Онон дьэ өссө даҕаны биир чаас устата биһигинниин бииргэ буолуҥ, оннуттан оонньуубут кыайыылааҕын сотору кэминэн этиэхпит. Билигин күн-дьыл туруга. Саха сирин күн-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сырда алта чааска киин улуустарга Төрдон күнүһүн 35, Илин эҥэр улуустарыгар сырда алта чааска төрдон 5, күнүһүн 39 градус тымныы буолуоҕа. Соҕуруу улуустарга сырда алта чааска 33, күнүһүн сүрбэ аҕыс, Бүлүү бөлөх улуустарыгар сырда алта чааска 33, күнүһүн 30 градус тымныы буолуоҕа. Өлүөнэ алын тардыытынан сырда алта чааска төрдөн 2, күнүһүн 34, арҕаа улуустарга сырда алтаҕа 35, күнүһүн 30, Халыман Дигир улуустарыгар сарсыарда 6 чааска төрдөн 6 күнүһүн 35, Дьааҥы улуустарыгар 39 күнүһүн 37, Хотугулуу арҕаа улуустарыгар сарсыарда 6 чааска 34 күнүһүн 31 градус тымныы буолуоҕа. Туймаадабыт хочотугар дьоллоох Дьуса куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 36 градус тымныы, салгын баттааһына 763 миллиметргэ тэҥнэспит күн устата куораппытыгар арҕааттан Хөкүндэҕэ 2-7 метр түргэннээх тыаллаах буолуо, күнүһүн 31-33 градус тымныы буолуоҕа диэн Саха сирин күн-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэр. Кыһыммыт тымныы эрээри дьоллоох дьоҥҥо ичигэс, онон тоҥмокко ичигэстик таҥна сылдьыҥ, оннуттан саамай сүрүнэ ис санааҕытыгар, дууһаҕытыгар дьол кыыма сыдьаайдын диэн тураммыт билигин сарсыардааҥы сонуннарбытын көрүөххэ. Үтүө сарсыарданнан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Кыһыл сыыр мастаах хайысханнан газ турбатын тутуу түмүктэнэн эрэр. Ол курдук турба уһуна 84 километрга тэҥнэһэр, билигин сыбааркалыыр турбалары бүөлүүр. Краннары таҥар, онтон да атын үлэлэр ыытыллаллар. Бүгүҥҥү туругунан барыта 72 километр сабааркаланна, траншеяҕа 66 километр угуллунна. Гавриил Чиряев аатынан Бүлүүтээҕи бастакы нүөмэрдээх орто оскуолаҕа биир умнуллубат түгэн буолан ааста. Ол курдук бүтүн Арассыыйа үрдүнэн ыытыллар үөрэҕирии бырайыагар кыттыһан, Дьоруой паартатын арыйдылар. Тэрээһин анал байыаннай дьайыыга сырдык тыынын толук уурбут Хорсун быһыы уордьан кавалера, оскуола 2021 сыллаах выпускнига Дмитрий Винокуров сырдык кэриэһигэр ананна. Манна Дмитрий ийэтэ, аҕата, бииргэ үөрэммит доҕотторо, учууталлара итиэннэ улуус куорат дьаһалталарыттан, үөрэҕирии салалтатыттан уонна байыаннай дьайыы бэтэрээннэрэ кытыннылар. Бу күн буойун ийэтигэр медаль матери защитника Отечества бэлиэни туттардылар. Олох залтан таххабат этэ. Куруук эбиэт кэнниттэн киэһэҥҥэ дылы кини залга сылдьааччы. Элбэх күрэхтэһиигэ бастаабыттара. Үксүн да бастааччылар, бастакы миэстэ буолааччылар. То оҕобут уонна 2021 сылга ноябрьга армия ыҥырыллан барбыта. Онно мотострелковай полка Уссурийскайга армията ааспыта, оттон биир сыл онно армиялаабыта, онтон контракт быттаһан СВО-ҕа барбыта. Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка саха биллиилээх лингвист учуонайа, суруйааччы, тылбаасчыт Гавриил Баишев Алтан Саарын төрөөбүтэ 125 сылыгар анаан республикаҕа бастакытын термин күрэһэ буолбута. Онно Россия Хотугулуу-Илиҥҥи норуоттарын тылларын уонна култуураларын институтун устудьуоннара кыттыбыттара. Күрэс сорудаҕа диэн сүүс бэриллибит термин сахалыы тылбааһын эбэтэр тэҥнээх солбугун булуу буолар. Дьүүллүүр сүбэҕэ Саха Республикатын бырабыыталыстыбатын иһинэн быйыл сайын тэриллибит термин хамыһыйатын чилиэттэрэ киирбит үлэлэри сыаналаатылар. Магистраннар уонна аспираннар истэригэр бастыҥ тылбаасчыт аатын Ольга Корякина-Умсуура, бакалаврдар истэригэр туйгун тылбаасчыт аатын Мария Андросова уонна да атыттар ылбыттара. Аҕыйах тылга бэрт үчүгэй хахалы ханы холбук булуллубут диэн этиэхпин баҕарабын. Холобур ити актированный диэн диэн хайдах да кыайан хахатыппат тылбытын хаайык күн, хааччах күн диэн кээспиттэр. Риэлтор диэни дьиэлтэр диэн таһаарбыттар. Меню диэни астал эбэтэр баарас диэн тыллар хитимнээн кээспиттэр. Бу тыллары биһиги ол термин хамыыһыйатыгар биэрбиппит. Ону баҕар бу бырабыыталыстыбаҕа көрүллүөхтэрэ уонна отон хамыыһыйа дьоно сөбүлээтэхтэринэ баҕар кыдьык олоххо киирэн туттуллан да барыахтарын сөп. Айыы киһитэ аһыныгас, күн киһитэ көмүскэс, Саха сирин үрдүнэн кэлэн иһэр Саҥа дьылынан үтүө санаа харыйата аахсыйалара саҕаланнылар. Онтон Уус Алдаҥҥа бэлиэр икки тэрилтэ кытынна, итиэннэ буоларын курдук, Мүрү нэһилиэгин урбаанньыттара амарах санаалаах сүрэхтэрин арыйан, бэйэлэрин бэлэхтэрин дьэрэкээн уотунан, онньуурунан симэммит харыйа анныгар уурдулар. Бэлэхтэри ахсынньы үрбэбэһис күнүттэн оҕолорго туттарыахтара. Быйыл эмиэ бу «Елка добра» акцияҕа кэлэн биһиги кыттыыны ыллыбыт. СВО кыттыылаахтарын оҕолоругар ыарахан ситуация түбэспит ыал ыалга көмө оҥороммут подарктарбытын кэлэн тутаннар үөрүөхтэрэ диэн эрэнэбит. Киин куоракка босхо сахалыы киинэлэри көрдөрүөхтэрэ. Ол курдук Лена кинотеатрга үс күн устата ахсынньы 15 күнүгэр диэри Тойон кыыл киинэни уонна Бэйбэрикээн бастакы иккис чааһын көрдөрүөхтэрэ. Тустаах тэрээһини Саха сирин үтүөлээх артыыһа Зоя Попова үбүлүөйүгэр анаатылар. Бу чаастааҕы сонуну түмүктүүбүн, көрсүөххэ диэри. Дьэрэ күндү көрөөччүлэрбит, биһиги Харчы иэстэбил диэн киинэҕэ бүгүн барарга билет уонна субу курдук чааскыны биһиги көрөөччүбүтүгэр бэлэхтиибит. Ол курдук сөптөөх хоруйу аан бастакыннан. Онтон ыйытыыбыт буллаҕына Юля ийэтэ ким диэн этэй диир буоллаххытына сөптөөх хоруйу аманна гынан биһиэхэ МТС абонена 76 сүрбэ 2 нөмеринэн бүтэр биһиги көрөөччүбүт кыйылаах буола ол курдук сөптөөх хоруй Юлия Рая диэн. Онон оттон кыйылааҕы титиги синегэ эҕэрдэлиибит уонна бу курдук наһаа үчүгэйкэн чааскы уонна бүгүҥҥү харчы иэстэбил диэн киинэҕэ кинотеатрга билет сүүйбүккүнэн эйигин ититик истинник эҕэрдэлиибит. Аха, онтон дьоттон атын көрөөччүлэрбит эмиэ хобу курдук саҥа күн биэрини көрө кэтии сылдьыҥ. Уонна бу Саха сериалын ВК диэн телеграм-каналга киирэҥҥит киинэни көрөн бараҥҥыт тута сыанабылгытын суруйаҥҥыт бу манна суруйаҥҥыттаххытына дьотун бастакы сыанабылы суруйбут көрөөччү сериаллар ааттарыттан телевизор бэлэх тутуоҕунан кытаатыҥ санааҕытын дьэ суруйаарыҥ диэн ыҥырабыт билигин дьэ гороскоппутун көрүөххэ кэтиэххэ. Хой, бүгүн эйиигин үчүгэй сонун күүтэр. Саҥа уларыйыылар кэтэспэтэх өттүгүттэн кэлиэхтэрэ. Уруккуттан мэһэй буолбут кыһалҕалары туораан, сыалгын ситиһэргэр тоҕоостоох күн. Оҕус, үлэҕэр көҕүлээһини бэйэҥ илиигэр ыл, уустуктар үөскүүр түгэннэригэр ону эн чэпчэкитик аһарыаҥ. Онно эйиэхэ туох баар хаачыстыбаҥ баар. Игирэлэр, Бу күн дьоһуннаах дьыалаҕа үчүгэй кэм, саҥа саҕахтар арыллан иһиэхтэрэ, саамай сүрүнэ бэйэҕэр эрэллээх буол, чугас дьоҥҥор болҕомтоҕун уур. Араак. Ыгылыйан, санаа-оноо баттыыр курдук буолуон сөп. Ол эрээри эн билэҕин, хайдах бу мантан тахсаргын. Ис сырдык санааҥ күүһүгэр эрэн, уруккуттан туруоруммут сыалгар табыллыы күүтэр. Хахай. Харчыны сөпкө туттарга болҕомтоҕун уур. Сүпсүлгэн быыһыгар соһуччу атыылаһыылар баар буолуохтарын сөп. Чугас дьоҥҥун кытта сыһыаҥҥын олохтоо. Кыыс. Саҥа ылсар дьыалаҕар ситиһии күүтэр. Интэриэһинэй этиилэр киириэхтэрин сөп, онно болҕомтоҕун уур. Күн иккис аҥаарыгар дьиэ кэргэҥҥэр баар боппуруостары быһаар. Ыйааһын. Бүгүн үөрэххэ, үлэҕэ, туһалаах дьыалаҕа табыгастаах күн. Бэйэҕин дьиҥнээхтик интэриэһиргэтэр дьыалалары тал уонна ону туйгуннук толорорго кыһан. Оччоҕо, дьэ, эйиигин ситиһии күүтэр. Скорпион, ыарахан дьыалалары сатабыллаахтык быһаарыан, онно эйиэхэ чугас дьонуҥ, доҕотторуҥ күүс-көмө буолалларын умнума. Саҥа билсиһииттэн, интэриэһинэй тэрээһинтэн аккаастаныма. Охчут, бэйэҥ таайар дьоҕургар эрэн, чугас дьонуҥ төһө да үчүгэйи баҕардаллар ис туруккун, дьиҥ баҕа санааҕын бэйэҥ эрэ билэҕин уонна быһаараҕын. Соһуччу харчы кэлиэн сөп, ону тутатына барыырга кыһаллыма. Кэлин быһаарыныаҥ, туһалаахтык ханна туттаргын. Чубуку. Кэлии-барыы элбиир кэмэ, дууһан туохтан эрэ муунтуйар курдук буолуон сөп. Ол эрээри кыраттан аһара долгуйума, санаарҕаама. Барыта этэҥҥэ быһаарыллан иһиэҕэ, онно эйиэхэ чугас дьонуҥ күүс-көмө буолуохтара, соҕотохпун дии санаама. Күрүлгэн. Уруккуттан быһаарыллыбакка сылдьар ыйытыктарга тохтоон болҕомтоҕун уур. Сылдьыбатах сиргэр саҥаны арыйарга, билсэргэ кыах көстүөҕэ, мүччү тутума. Балыктар, үлэҕэр эбэтэр сөбүлүүр дьарыккар саҥа санаалар киириэхтэрэ. Тулалыыр дьонуҥ эн үлэҕин өйүөхтэрэ. Кыһыҥҥы тымныы күннэргэ эккэр-сииҥҥэр сүрүн болҕомтоҕун уур. Тэттэ сонуннабытыгар киирэбит ол курдук Сунтаар оҕолоро анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар кэһии бэлэмнииллэр. Анал байыаннай дьайыы дьоруойа Филипп Евсеев эһэ Миисэ Харысхала Сунтаардааҕы гимназия үөрэнээччилэрин кынаттаан, көҕүлээн, Алеша Албан диэн бырайыактарын сүрүн бэлиэтинэн буолла. Оҕолор бэйэлэрин илиилэрин сылааһын, үтүө санааларын иҥэрэн тикпит, оҥорбут оонньуурдарын сотору кэминэн саллааттарга ыытыахтара. Алеша диэн аатынан биллибит тааҥкаҕа, тааҥка дьиннээх позывнойа Дед Мороз диэн баһардылар. Онон үгүс үөрүүнү, алыптаах түгэни бэлэхтиир саҥа сыл бырааһынньыга хорсун уолаттары араҥаччылаатын диэн оҕолор анал суруктары суруйдулар, харысхаллары оҥордулар, үтүөнү баҕардылар. Ытык хаастаах холобур буолар Иннокентий Петров туһунан көрүөҕүҥ. Ол курдук, бу хаартыскаҕа эһиги 86 хаастаах олоҕун сүөһү иитиитигэр анаабыт ытык кырдьаҕаһы Иннокентий Григорьевич Петрову көрөҕүт. Киһини өйдүүр буолуоҕуттан хара үлэҕэ миккиллибит, билигин даҕаны Оллик диэн атын үрдүгэр таҕыстаҕына сааһын умна быһыытыйар үлэһит бэрдин. Иннокентий Петров санаата бөҕөх, саҕалаабыт дьыалатыгар салгыыр ыччаттардаах буолар. Икки кыыһа күтүөтэ Владимир Сорокин хаһаайыстыбатын фермердэр быһыыларынан кыттыһан, эрэллээхтик тутан олороллор. Дьэ курдук тэттик сонуммутун биһиги манан түмүктүүбүт. Өссө төгүл үтүө сарсыардана. Күндү көрөөччүлэрбит эһиги саҥа күн биэриини көрөҕүт. Ол курдук 2024 сылга самай элбэх үп формирование комфортность городской среды федеральный проект чэрчитинэн көрүллэн кэлиэҕим. Бу проект президент көҕүлээбит Жилье и городская среда национальный проект иһинэн үлэлиир. Ол курдук кэлэр сылга федеральный проегынан сүүрбэ үс улахан эбийиэги тутуу былааннанар. Дьокуускай куораппытыгар үс улахан тутуу, ол курдук Роман Дмитриев аатынан Биэрэк уулуссата уонна Сайсары күөл кытыла уонна Эһээ Ленин болуоссата оҥоһуллан бүтүөхтээхтэр. Саха народнай суруйааччыта Наталья Михалева Сайа, Эбээ Сайа диэн ааттанан оҕолорго аналлаах аан бастакытын аан бастакы остуоруйатын сүрэхтэниитэ буолан ааста. Онон дьэ күндү төрөппүттэр оҕолорго аналлаах бэртээхэй остуоруйа дойдутун бэлэхтиэххэ диэн тураммыт дьэ билигин кинигэ сүрэхтэниититтэн сюжет көрүөххэ. Саха омук уус-уран айымньытыгар тымныыны бэлиэтиир дьыл оҕуһа, тымныы оҕуһа диэн ааттанар ураты дьүһүлгэн баар. Соторутааҕыта кырачаан ааҕааччыларга саха норуодунай суруйааччыта Наталья Михалева-Сайа уһуйаан уонна алын кылаас үөрэнээччилэригэр туһаайан Улуу тымныы оҕуһа үһүйээн остуоруйаны суруйан бэлэх уунна. Кинигэ үүнээри турар Саҥа дьылга оҕолорго бастыҥ бэлэх буолуо диэн айар кинигэ кыһата иһитиннэрдэ. Кинигэбит аата Улуу тымныы оҕуһа диэн 3000 экземплярынан бэчээттэнэн таҕыста. Бу кинигэ ортото диэн кини история үһүйээн диэн ааттанар сөп. Тоҕо диэтэххэ була манна биһи өбүгэлэрбиттэн кэлбит номохпут, үһүйээммит туһунан кэпсэнэр, тымныы оҕуһун туһунан. Онтон аныгы олоххо туох аныгы олоххо уолбут Уруйдаан Боотур дьоруойбут туохха түбэспитин туһунан маннык аптаах-алыптаах эйгэҕэ киллэрэр история. Ойууларбытын була биһиэхэ Алина Егорова диэн эдэр худуоһунньук уруһуйдаата. Кини бэйэтэ ураты истииллээх. Кини холоро уруһуйдууруга тута разбороттарынан уруһуйдуур. Ол аата страницаны маннык барытын толору уруһуйдаан кэбиһэр. Уонна кини бу бэйэтэ уруһуйдууругар бэйэтэ өйүттэн ылан холобура уруһуйдуур. Оннары ураты соҕус Ити дьыл оҕуһун баар образтартан арыйатын хоҕус буолуон сөп. Аныгылыы хоҕус көстүүлээх. Бу кинигэбит үс тыһыынча экземплярынан таҕыста. Уһуйаан онно алын кылаастарга туһуланар. Бу кэлээри тура саҥа дьылга оҕолорбутугар бастыҥ бэлэх буолуоҕа диэн биһи эрэллээхпит. Үһүйээҥҥэ кэпсэнэринэн тымныы оҕуһа хотугу муустаах байҕалтан тахсан кыыдааннаах кыһыны Саха сиригэр аҕалар. Дьон-сэргэ кини муостара биир-биир булгу барар күннэрин анаан-минээн бэлиэтиир, күүтүүлээх сылыйыы саҕаланан барар билгэтинэн ааҕар. Өбүгэ номоҕо аныгы кэмниин силлэһэн, остуоруйа буолан тахсыыта бу Наталья Михалева оҕолорго туһуламмыт аан маҥнайгы айымньыта буолла. Биһиги наһаа баай фольклордаахпыт. Онон билигин оҕо аахпат буолан иһэригэр ким барыта кыһаллыахтаах диэн тугу хатыырынан диэн. Оттон мин тыл өттүгэр үлэлиирим быһыытынан, холобур урукку хэбиэскэй кэми санаатахпына, улахан суруйааччылар бары оҕолорго аналлаах айымньылардаахтар этэ. История барыта олорбуттара үһүү иҥин диэн батта. Онон биһиэни бу историябыт история диэн тылтан хаҕалана сылдьар буоллаачы. Онон били хайдара баҕар сахалар бары ылыннахпытына үһүйээн диэн тылбыт төннөрөөйөбүт диэн мин ити остуоруйа үһүйээн диэн эттим. Онон бу манна бэйэм туһуруйал олордоххо тахсар дьиҥэ. Онон онтон ол аныгы олоҕо кытта эмиэ маннык ситимнээх курдук гынаммын. Уонна кини бу биһиги айылҕабытын тутан турар тымныыбытын, ирбэт тоҥмутун ирбэт гынар бу тымны улуу тымны оҕуһа диэн ааттааммыт. Кинигэ сүрэхтэниитигэр анаан тымныы кыһыҥҥа туһуламмыт маастар-кылаастар, араас таайбараҥ күрэҕэ, итиэннэ Лики времени диэн сахалыы тыыннаах ураты тупсаҕай таҥас көрдөрүүтэ ыытылынна. Иннокентий Тастыгин «Көмүс хаар» диэн саҥа ырыата ылланна. Оттон оҕолорго саҥа дьыллааҕы бэлэх буолар Улуу тымныы оҕуһа остуоруйа үһүйээн айар бары маҕаһыыннарыгар атыыга таҕыста. Дая Барашкова, Андрей Рукавишников, Василий Ильин, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү хаар көмүс хаар, кыламна дууһаҕа. Күндү көрөөччүлэрбит, Мэҥэ Хаҥалас улууһун олохтооҕо, ытык кырдьаҕаһа Ульяна Пермякова 103 сааһын томточчу туолла. Онон ытык хаастаах, аҕам хаастаах ытык кырдьаҕаспытыгар биһиги үтүөнү, кэрэни эрэ баҕарабыт, оннуттан хос сиэннэргэр, сиэннэргэр, оҕолоргор маннык курдук холобур буола сырыт, уоннаттан этэҥҥэ эрэ сырыт, чэгиэн сырыт, муус өлүөр сырыт диэн биһиги алгыс тылбытын аныыбыт. Оннук. Бу күннэргэ хотугу аҕыйах ахсааннаах норуоттар төрүт тылларын, култуураларын үөрэтэр учууталларга аналлаах Саха сиригэр аан бастакытын ыытыллар съезд буола турар. Маныаха бу манна кытта сылдьар учууталлар биһиэхэ ыалдьыттыыллар. Уус Маайа улууһун үөрэххэ управление салайааччыта Полина Егоровна Петрова үтүө сарданан. Мен доо. Хөп. Уонна Эдьэн орто оскуолатын директорин иитэр үлэҕэ солбуйааччыта, эбэҥки тылын учуутала Анастасия Алексеевна Винокурова. Үтүө Ая тэгэлтэнет. Эмен дуу диэххэ, үтүө сарданан Полина Егоровнаттан Уус Майа улууһугар Бу ханнык оскуолаларга төрүт тыллары үөртэллэри быһата хас үс тыл үлэлири. Дьэ бу Уус Майа сириттэн биһиги алта киһи бу эйгэҕэ үлэлиир педагогтар буолан дьэ айаннаан аттанан кэлэммит бу съезка активнайдык кытта сылдьабыт. Уус Майа улууһун этэр буоллахха биһиги үс национальнай нэһилиэктээхпит Петропавловскай, биһиги норуокка Чараҥ диибит, Эдьээн уонна Күп. Күп нэһилиэгэ быйыл Эвенкийскэй национальный статус ылан олорор. Инньэ гынан бу нэһилиэктэргэ биһиги бу эбэҥки тылын үөрэтэргэ культуратын кыра оҕо бу уһуйаантан саҕалааммыт үөрэтэбит. Сөп. Оннуттан бу съезд туһунан Съезд бэҕэһээ съезд сүрдээх дириҥ ис хоһоонноох улахан тэрээһин буола турар. Бэҕэһээ пленарнай мунньахпытыгар правительство солбуйааччыта Максим Васильевич Мишников үрдээх үчүгэйдик тыл эттэ. Үөрэх уонна наука министрин бастакы солбуйааччыта Алевтина Петровна Аргунова ис хоһоонноох докладын сүрдээҕин сэргээн иһиттибит биһиги бары съезд кыттыылаахтара. Күн бүгүн Саха сиригэр 36 эбээн, 18 эбэҥки, сэттэ юкагир уонна икки чукча анал үөрэхтээх учууталлар бэрт ситиһиилээхтик үлэлии сылдьаллара бэлиэтэннэ. Манна холобурун Саха сиригэр долганнар олорор буоллахтарына, долган тылын үөрэтэр учууталлар суох эбиттэр. Съезд үлэтигэр Герцен аатынан РГПУ ректора Олуун Софья Александровна үлэлээтэ. Манна кини бу Саха сиригэр анал сөбүлэн баттастаҕына, баттаһылыннаҕына, биһиги бу Саха сиригэр бу түөрт биэс тылы үөрэтэр анал үөрэхтээх учууталлары эһиэхэ бэлэмнээн биэриэхпитин сөп диэтэ. Онон биһиги сүрдээҕин итиннэ эрэнэ махтана хаалабыт. Оннуттан бу методическай өттүтүн биһиги үөрэх уонна наука министерствота бэйэтигэр ылар. Ол туһунан эмиэ үрдээх үчүгэйдик этилиннэ. Россия Россиянтан сиис үлэтин төһө астынныҥ, оннуттан ханнык площадкаларга кыттынылыгыный? Оттон биһи убэһэ кэлэммит пленарное заседаниеҕа сылдьыппыт. Онтон туох этэй проблема Билит ол бу хотугу норуоттар тылларын үөрэтэр проблема тугун секцияты таһдьыыппыт. Эп оннуттан чопчулаан дьэ эдьээн орто оскуолатын туһунан кэпсээтэххэ. Биһиги оттон аҕыйах ахсааннаах норуоттар түмсэн олорор нэһилиэктэрэ буоларбыт быһыытынан эбэҥки тылын уонна культуратын үөрэтэбит. Бу үөрэхпит көдьүүстээх буоллун диэн сайын эбэҥки тылын лааҕырын тэрийэн ыытабыт. Ону таһынан үҥкүү, ырыа кружоктарын тэрийэн ыытабыт. Бу былырыыҥкыттан эбэҥкилии кукольный театр үлэтин саҕалаабыта. Онтон улууспутугар биһиэхэ эрэ хотугулуу многоборье секцията баар. Бу секцияҕа дьарыктанар оҕолор көрдөрүүлэрэ республикаҕа сүрдээҕин билиннэ. Оннуттан биир улахан хайысханан өбүгэлэрбит традиционно бырааһынньыктарын сөхсөтүү буолар. Ол курдук сахалыы сара той, эбэҥкилии икэнипкэ бырааһынньыктар тэрийэн ыытабыт. Уопсайынан үөрэнээччи төрөөбүт дойдутун, норуотун үгэстэрин таптыыр, салгыыр бу туохтар өйдөбүллэрин итэбит оҕолорго. Оннука төрүт бу өйдөбүллэри, үгэһи, тылы, култуураны тарҕатааччы эһиги учууталлар буолар буоллахха. Уонна бу маннык оттон съезд ыытыллыбытыттан дьэ үөрэ сылдьар буолуохтааххыт. Үөрэн бөҕө буоллаҕа дии. Биһиги бу аҕыйах ахсааннаах норуоттар күн бүгүн ситиһиилэрбитинээҕэр кыһалҕабыт элбэҕин бэлиэтээтибит. Кыһалҕа таарыйахпыта. Манна булана даҕатан этиэхпин баҕарабын өскөтүн 20-30 сыл анараа өттүгэр мин бу эбээммин, эбэҥкибин, юкагирбын диэн киэҥ туттан саҥарар дьоннору мин олох көрсүбэтэҕим. Күн бүгүн биһиги холобурун бу Усмайа улуһугар оҕо уһуйааныттан саҕаламмыт бу улахан нэһилиэнньэ эмиэ бары эбэҥки таҥастаахпыт. Эбэҥкибит культуратын биһиги оҕолорбутугар тириэрдэ сатыыбыт. Манна туох диэн этиэхпин баҕарабын. Биһиги улууспутугар ассоциациялаахпыт. Бу манна биһиги дьэ бу эбэҥки тылын хайтах гынаммыт биһиги бурдук активно нэһилиэнньэҕэ киллэриэхпитин сөбүй диэн толкуйдаан бараммыт проект суруйбуппут. Бу проекпыт республикаҕа кыайан биһиги сайын бу ити Анастасия Алексеевна эппитин курдук лааҕыр тэрийэбит. Бу лааҕырга оҕолор эрэ буолбатах. Улахан баҕалаах дьоннор эмиэ сылдьаллар. Бу лааҕыры ыытарга биһиги именно бу эбэҥки тылын совершенстве курдук билэр, саҥарар именно дьоннору ыҥыраммыт үлэлэтэбит. Бүһүрдээх, көдьүүстээх форма эбит дии саныыбыт. Уонна бу биһиэхэ чэ саха сиригэр бүтүннүү даҕаны диэхпин сөп. Усмаяҕа чопчулаан биһиги мин этэрбинэн бу феномен Коли диибин. Биһиги бу күп оскуолатын выпускнига Абросимов Николай Андреевич ити искусственный интеллектка олоҕуран эбэҥки словарин били Аянаны айда. Инньэ гынан билигин кини уже аан дойдуга биллэр киһи буолла, онон биһиги сүрдээҕин киэн туттабыт. Бу бэҕэһээ переговорнай площадкаҕа эмиэ бэт көдьүүстээх үлэ барда. Бу үлэбитигэр буоллаҕына Камчатка, Дальний Восток, Сибирь, Санкт-Петербург куорат сирдэриттэн, регионнарыттан бу тыллары үөрэтэр учууталлар ассоциацияларын председателлэрэ кэлэннэр сүрдээх үчүгэй опыты кэпсээн бардылар. Сөптөн Сарасевна эмиэ бу хахайын олохтоохторугар этиистиҥэҕэрдэ уонна баҕаһына. Учууталларга. Кэлэн иһэр саҥа дьылынан барыгытын эҕэрдэлиибин. Үлэҕит таһаарылаах буоллун, саҥа сылга барыта этэҥҥэ, доруобай буолун диэн этэбин. Оннотон бу съезд көдьүүстээҕин оттон хобу курдук бэйэҕит хас биирдии учууталлар сыаналыы сылдьар буоллаххыт күн хассы онно оҕолор кытта манна кытта кэллилэр дии хас биирдии конференцияҕа эмиэ кытта сылдьаллар. Дьэ бу туһунан биһиэхэ оҕолор эмиэ хассын кэлэн ыалдьыттыахтаахтар. Онон күндү учууталларбытыгар эһиэхэ махтанабыт. Оннотон сыллата бу маннык съезд тон көтүтүллүбэккэ тон үгэс курдук киирэригэр баҕарабыт баҕар этибит. Ото биһи съезд съезд делегаттара үрдээҕин бу астынныбыт уонна съезпит быһаарыыта олоххо киириэ диэммит бигэр элбэх хаалабыт. Сөп махтанабыт. Онон айар көрүлээччи алгыстаах буоллун, эбэҥки тыла өһүппэтин, эбэҥки культурата өһүппэтин диэн баҕа санаалаахпыт. Күндү көрөөччүлэр биир билигин кыракый тохтобул, биһигинниин бииргэ буолуҥ. Үтүө сарданнан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Дьокуускай маастар-былаана 2024 сылтан олоххо киириэҕэ. Санаттахха Владимир Путин ыйааҕынан Уһук Илин 25 куоратын маастар-былаана оҥоһуллан бигэргэммитэ. Саха сирэ стратегическай былааннааһыны туттан архитектура салалтатын кытта 2020 сылтан үлэлэһэр. Ол кэмтэн ыла Өлөөн, Тикси, Чокурдаах, Дьокуускай, Мирнэй уонна да атын улуустар былааннарын көҕүлээн оҥорбуттара. Онтон киин куорат маастар-былаанын оҥорууга анал чинчийии уонна ыйытык ыытан сүрүн бырайыактары оҥорбуттара. Билиҥҥи туругунан 90 эбийиэк тутулларын сөбүлэстилэр. Ол курдук Өлүөнэ муостата, саҥа кинопавильон, Устудьуоннар кампустара маны тэҥэ 12 оскуола, 10 доруобуйа харыстабылын эбийиэктэрэ, оҕо уһуйааннара уонна хас да спорт эбийиэктэрэ тутуллуохтара. Дьокуускай оскуолаларыгар карантин миэрэлэрин уһуллаан бүгүҥҥэттэн бастакыттан ахсыс кылааска диэри үөрэнээччилэр кылаастан үөрэниэхтэрэ. Тустаах баһаарыныыны санитарнай эпидемиологическай хамыыһыйа, Роспотребнадзор уонна доруобуйа харыстабылын министиэристибэтэ ылыннылар. Ол курдук киин куоракка ОРВИ грипп көрдөрүүтэ ааспыт нэдиэлэттэн хүрбалта бырыһыанынан намтаабыт. Санаттахха киин куоракка карантины сэтинньи хүрбахсыс күнүгэр биллэрбиттэрэ. Дьокуускайга бастыҥнар хамсааһыннара Бүтүн Россиятааҕы оҕо уонна ыччат уопсастыбаннай түмсүүтүн Саха сиринээҕи салаатын бастакы конференцията буолла. Тэрээһиҥҥэ ааһан эрэр сыл түмүгүн таһаардылар итиэннэ эһиилги сыалы-соругу торумнаатылар. Итиэннэ куоластааһын нөҥүө сэбиэт чилиэттэрин үүнэр сылга буолуохтаах Бүтүн Россиятааҕы съезкэ делегаттары таллылар. Сыл анараа өттүгэр тэриллибит хамсааһыҥҥа отуттан тахса тыһыынча ыччат кыттыста. Бу кэм устата үгүс бырайыагы толкуйдаан, сүүһүнэн оҕо аймаҕы биир өйгө-санааҕа түмтүлэр. Бырайыактар чааһынан этэр буоллаххына, биһиэхэ уопсайа отуттан тахха бырайыак оҥоһулунна. Мантан буллаҕына биһи уонтан тахха региональный ол эбэтэр бу республикабыт региональный отделениебыт иһинэн ытыллыбыт бырайыактар бааллар уонна аҕататтан федеральный уопсай повестка проектара буолаллар хэп. Онтон буллаҕына биһигиттэн хүрүҥ ситиһиибит диэн хас биирдии район аайы барытыгар биһиги местный отделениелар тэрийдибит. Ону таһынан 33-тэн тахха тыһыынча чилиэннэннибит. Онтон эһиилги сылга иһин биир үлэбит элбэх. Манна хас биирдии оҕо, хас биирдии студент орто үөрэх, орто анал үөрэх киэннэрэ барыта киириэхтээхтэр. Хотугу аҕыйах ахсааннаах норуоттар учууталларын сийиэһин чэрчитинэн Хотугу норуоттар музыкаларын культурата диэн үөрэх пособиетын сүрэхтээтилэр. Үлэ ааптара Татьяна Павлова Борисова иһитиннэрбитинэн, кини хас да сыл устата тустаах пособиеҕа анаан араас материаллары хомуйбут. Итиннэ эбээн тылынан ыллыыр толорооччулар Саха сиригэр биэс эрэ киһи баарын бэлиэтээтэ. Тэрээһиҥҥэ төрүт тыл учууталлара, норуот сэһэнньиттэрэ уонна үөрэнээччилэр кытыннылар. Мин оҕордахпыттан ыллыырбын олус наһаа сөбүлүүбүн. Ол иһигэр сахалыы ырыалар эмиэ, сахалыы тойугу туойабын, саха олоҥхотун оҕордахпыттан олоҥхолуубун. Инньэ гынан манна Дьокуускай куоракка кэлэн бараммын 89 сыллаах күһүнүттэн ыла тойук ансамбльга киирэн бу кырдьаҕас тойуксуттары кытта туойбутум, ыллаабытым. Азия оҕо арахсыс норуоттар иккардыларынааҕы спортивнай оонньуулар уоттарын эстафетата кулун тутар 19 күнүттэн бэс ыйын хүрбалтыс күнүгэр диэри 36 улууска уонна куораттар уокуруктарыгар буолуоҕа. Республика үрдүнэн барыта 550 факелы тутааччы уоту көтөҕүөҕэ. Ол курдук оонньуулар буолуохтара 100 күн инниттэн үгэс быһыытынан Өлүөнэ очуостара национальнай паркаҕа уот уматыахтара. Онтон түмүгэ Дьокуускайга Туймаада стадиоҥҥа оонньуулары арыйыы кэмигэр буолуоҕа. Бу туһунан тэрийэр кэмитиэт мунньаҕар ырыттылар. Онно эстафета маршрутта факел эскииһэ, тэрийээччилэр, волонтердар, факелы тутааччылар таҥастарын эскизтэрэ оҥоһуллубутун иһитиннэрдилэр. Учаастагы сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, саха телевидениетыгар күннэтэ саҥаттан саҥа сонун проекттары биһи көрөөччүлэрбит сөбүлээн, кэрэхсээн көрөллөр, күүтэллэр. Онуоха оттон биир бастыҥ проегынан арыыга реалити-шоу буолар. Маныаха оттон кыттааччылар Амма өрүскэ дьэтийэннэр бу араас тургутугу ааһа сылдьаллар. Билиҥҥитэ 10 кыттааччыттан 6 эрэ кыттааччы хаалла. Онтон бу 6 кыттааччыттан дьэ кимнээх финалга хаалалларын биһиги бу өрөбүлгэ көрүөхпүт. Онуохаттан неделя аҥаарын устатын тухары дьоттон ардах түспүт, олох мэһэйдэри көрүстүлэр, онтон аһыылларгар даҕаны олох дьэ балыктара эмиэ туппат буолан эмиэ биир улахан тургутугу ааһа сылдьаллар. Онуоха финал иннинээҥи күрэҕи өрөбүлгэ киэһэ 10 чаастан көрөөрүҥ диэн күндү көрөөччүлэрбитигэр этэбит, сэрэтэбит. Арыыга биэриини өрөбүлгэ киэһэ уон чаастан көтүппэккэ көрүҥ. Күндү көрөөччүлэр биһиги саҥа күн биэриини көрөҕүт. Ол курдук биһиги устуудьуйабытыгар ыалдьытты кэлэн олороллор. Бүтэйдээх нэһилиэгин олохтоохторо ол курдук Бүтэйдээх сэлиэнньэтэ 200 сыла буолбут. Онон биһиги устуудьуйабытыгар кэлэн Мэҥэ Хаҥалас улууһун Бүтэйдээх нэһилиэгин аҕа баһылыга Аян Чичаков уонна Мэҥэ Хаҥалас улууһун Бүтэйдээх нэһилиэгин духовнай түмэлин дириэктэрэ Константин Родионов ыалдьытты кэлэн олороллор. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан Константин Константиновичтан саҕалыахха дьэ 200 сыл тухары бөдөҥ дириҥ историялаах сэлиэнньэ буолар эбит. Историятыттан кэпсээтэххэ. Үтүө сарданан биһиги бүгүн нэһилиэкпит күнэ. Бу бэлиэтээппит хастаһыл буолла. Уруккута буоллаҕына Мэһи нэһилиэкпит территорията хаста нэһилиэккэ киирсэр этэ. Алтан, Тараҕай, Моорук диэннэр. Онтон дьэ биир бүтэйдээх нэһилиэгэ буолбуппут диэн 1974 сыллаахха ахсынньы бу бу күнүгэр кулбута. Ону бэлиэтиэбит. Онно буолар үрдээх баай историялаах нэһилиэкпит. Бу эһиил ол нэһилиэкпит биэһин сыла буолар. Аныгы өйдөбүлүнэн. Оттон бэйэтэ былыргы өттүнэн буоллаҕына олох кырдьаҕас дэриэбинэ уонна нэһилиэк. Онтон буоллаҕына дьэ бу биһиги баай историялаах буоламмыт историябытын үрдэ тиэргиибит. Ол иһин бэлиэ халандаары хайаан таһаарабыт. Онно биһиги бу ааһан эрэр сылбыт үрдээх баай историялаах даталаах кылааһын эрэр. Ол курдук Хаха иһигэр саамай ордон хаалбыт таҥа дьиэттэн саамай кырдьаҕастара, саамай улаханнара Мэҥэ Боҕоруоскай таҥаратын дьиэтэ, Бүтэйдээх таҥаратын дьиэтэ 200 сыла туолла уонна онон сибээстэн сэлиэнньэбит эмиэ бу Хаха иһин биир кырдьаҕас сэлиэнньэтэ 200 сылын туолбута. Ону бу дьиэ устата улаханнык бэлиэтээтибит. Холобура, сэлиэнньэбит юбилейын ыһыахтаабыппыт. Таҥарабыт дьиэтигэр балаҕан ыйыгар отец Роман тахсан, урукку президеммит Стров тахсаннар улаханнык эмиэ бырааһынньык буолбута. Онно 200 бэлиэ араанай мероприятиелар ыыттыбыт. Ол иһэр оскуолабыт 130 сыла. Уонна бу түмүктүү. Бу 200 сыллаахпытын түмүктүү. Дьоллоох Дьокуускай куоракка дойдубут дьонугар кэпсии-ипсии түмүктүү кэлэн олоробут. Сеп, оттон Аян Юргуневич, бу нэһилиэк туһунан оскуолата хас оҕо үөрэнэрий, оттон нэһилиэк, нэһилиэк туһунан кэпсиэххэ. Сөп, бүтэрдээххэ бу бу күҥҥэ 795 киһи олорор. Бүтэһик пиһинэн оскуолата 120 оҕо үөрэнэр. Хороҕо муостаахпыт 670, сыспа иһиллээхпит 700 тахха. Бу быйыл быйыл буллаҕына үс улахан тэрээһин буолла. Ол курдук ити юбилейнай ыһыахпыт, Мэҥэ Богородскай Таҥарап дьиэтэ юбилейа, оскуолабыт юбилейа 130 сыла. Онно оскуолабыт капитальный ремоннанна. Уонна нэһилиэкпит, дэриэбинэбит көҕүрдүү күүстээхтик үлэлээтибит. Оннотон бу Дьокуускайга киирэн эмиэ тэрээһиннэр ыытыллаллара буолуо. Бүгүҥҥү тэрээһини кэпсии буоллахына, бүгүн буллаҕына бүтүйдээх күнэ программата буллаҕына 12-ттэн нэһилиэк истэҥнэннэҕэ уустаҕа выставката буолар. Икки чаастан бу кинигэбит бүгүҥҥү бүтэйдээх диэн нэһилиэкпит нэһилиэстибэтэ үһүс чааһа таххыахтаах, сүрэхтэниэхтээх. Онтон биэс чаастан бүтэйдээх нэһилиэгин художественнай самодеятельноһын кэнсиэрэ буолуохтаах. Онно бар дьоммун барыларын ыҥыртыыбын. Ыҥырабыт. Онтон бу бүтэйдээх Хелиэнньэ быһыытынан 200 сыла буоллаҕа дии. Нэһилиэнньэ. Онтон нэһилиэк буолбута 70 Түт сыллаахта. 73 сыллаахта. Түт. 74 сыллаахта. Туспа нэһилиэк буолбута. Туспа нэһилиэк буолбута. Бу дүйнэ мете дүддэх дьас нэһилиэк. Онто те нэһилиэнньэ бол нэһилиэнньэ диэн бу нэһилиэк тэҥҥэ урут хака нэһилиэктэн нэһилиэнньэ олоҕо аяктар буолла дии. Холобура биһи нэһилиэнньэбит тэдээх нэһилиэнньэтэ Мэҥэ Хаҥаласка хаамай кырдьаҕас сэлиэнньэ. Илин эҥээргэ эмиэ биир саамай кырдьаҕастара Малын, Чурапчылын. Ити буоллаҕына 1823 сыллаахтан. Урукку өттүгэр хахала баралаастан олохтон ол иһин баай үрдээх баай историялаахпыт уонна үрдээх нэһилиэкпит, нэһилиэнньэбит сайдыылаах баай историялааҕын киэн туттабыт биһиги. Дьолус үчүгэй. Аян Ньургусович биир дойдулаахтаргын билигин оттон эҕэрдэлээн туран ыҥырыахха. Дириҥ баай историялаах, үтүө үлэһит дьоннордоох, сайдам сайаҕас ыччаттардаах Бүтэйдээхпит нэһилиэгин күнүгэр буку барытын эҕэрдэлиибин уонна бүгүҥҥү күҥҥэ Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр ыҥырабын. Константин Константинович эмиэ бар дьоҥҥо ити истиҥ эҕэрдэ уонна ыҥырыы. Кылгас соҕус. Мин эмиэ эҕэрдэлиибин. Уоннаттан дьоммутун наһаа күүтэбит. Бу биһи дэйдээхпит дьоно дьэ айаннаан иһэллэр. Дээн долгуйаллар. Онон бу уопсай үөрүүбүтүн, уопсай даатабытын үллэстэ ыҥыра ыалдьыттыы кэлин. Дьэ, махтанабыт, эҕэрдэ буолуохтун. Бу дириҥ историялаах, баай историялаах сэлиэнньэҕит, нэһилиэккит өрөгөйдөөх, үбүлүөйдээх сылынан итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Уонна бу курдук бары түмсэҥҥит, өссө даҕаны инники кэскиллээх буоларгытыгар баҕарабыт. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит билигин кыракый тохтобул, ол кэннэ биһигини бииргэ буларыҥ. Үрдэл 2023 национальнай музыкальнай бириэмийэ сүүмэрдиир түһүмэх алтыс бөлөҕөр киирдилэр. Саарын, күннээх дуоҕа. Вероника Степанова, Эн суоххун. Петр Кулаковскай, Бэйэҥ билэҕин. Ай-Эн, Таптал сурук. НВК Саха телеграм-каналыгар киирэн сөбүлүүр ырыаҕар куоласта. Үрдэл 2023 национальнай музыкальнай бириэмийэ сүүмэрдиир түһүмэх алтыс бөлөҕөр киирдилэр. Максим Дмитриев, Дьол. Ирена Файрушина, Күһүн. Куйаар уола уонна Сайдам. Святослав Эверстов, Күн оҕото. НВК Саха телеграм-каналыгар киирэн сөбүлүүр ырыаҕар куоласта. Күндү көрөөччүлэрбит, Үрдэл национальнай музыкальнай бириэмийэ кыттыылаахтарыгар бастыҥ ырыһыттарын күндү көрөөччүлэрбит эһиги талаҕыт. Онон НВК телеграм-каналыгар киириҥ уонна сөбүлүүр ырыһыккытыгар кирэҥит куоласкытын биэриҥ диэн ыҥырыа этибит. Оттон саҥа дьылбыт тыына номнуо бу тиийэн кэллэ. Лааппыларга киирдибит даҕаны араас саҥа дьыл күннээҕи бу биһиги дьиэбитин-уоппутун киэргэтэр симиир харыйабыт дьэрикээн оонньуурдара дэлэгэйдэр. Онуоха оттон маҕаһыынтан ылыахха сөп уонна оттон Киһи бэйэтин санаатын, дууһатын ууран туран оҥорор оҥоһуктара быдан сыаналаналлар. Онуоха Бүлүүгэ Бүлүү куоратын олохтооҕо Виктория Евсеева баатанан дьуолка оонньуурун оҥорон саҕалаан номнуо атыга таһаарда. Көрүөххэ. Симэммит, киэргэммит дьуолка тула араас дьүһүннээх куукулалар ыйанан Саҥа дьыллааҕы харыйа өссө тупсубуккалы буолбут. Бу дьиэлээх хаһаайка Виктория Евсеева дьүөгэтинээн Мариялыын итиэннэ оҕолорунаан баатанан оҥорбут куукулалара буолаллар. Бастаан бу маннык клей, баата, проволока, краска игин маннык атылаһаммыт. Барытын бэлэмнээбиппит. Бэлэмнээн баран дьэ бу ханнык эрэ күҥҥэ көрсүөххэ кэл, миэхэ кэл диэн манна ыҥыраммын подругабын кытта дьэ оҥоро үөрэннибит. Телевизорбытын холбоон, ютубпутун холбоон олороммут үөрэннибит. Ону кырдьык киһи хатаабата суох эбит. Киһи көрөн даҕаны үөрэнэр эбит. Көрдөххө эрэ куукулалар кырачаан курдуктар эрээри олус элбэх бириэмэни, сыраны эрэйэллэр. Ол эрэн билиҥҥи олоххо лааппа аайы күн араас матырыйаал барыта баар, эн баҕалаах буолларгын эрэ тугу баҕар айан-тутан таһаарыаххын сөп диир Виктория. Бу маннык куукула төбөтүн ылан, бу кукла төбөтө. Основа. Основа оҥостоммут бу маннык глинаҕа маннык сыһыаран бараммын маннык бу молт оҥорбутум. Хатардыбытым уонна бу же туохха маннык глинаны химэммит молт оҥорон бу уже сырайдар сатаннылар бу. Бу аан бастаан буробулахатынан маннык туох основа оҥороҕун. Бу манна ыңырык элбэх баата барар, уонна бу бириэмэтэ бу хаамай элбэх бириэмэтэ механабар бу маннык эргитэргэ барар. Хөп, ол иһин буоллаҕына, ча онтон уже аныгыскы күнүгэр биир кукланы үс күн иһигэр оҥоруохха хөп курдук. Мин ханаабар. Потому что мин выходнойбар оҥороммун күнү быһа олордоҕум дии. Онтон если киһиэхэ буолана үлэлээх им буоллаҕына ча биир кукланы үс күн оҥорор буолара буолла дии санаат. Виктория Евсеева бу куукулаларынан эрэ муҥурдаммакка минньигэс торт оҥорон атыылыыр, итиэннэ Саҥа дьыллааҕы хаар оҥоһуктары оҥорон, олохтоохторго, оҕолорго үөрүүнү-көтүүнү бэлэхтээн, дьон-сэргэ биһирэбилин, махталын ылыан ылар. Саҥа күҥҥэ анаан Диана Алексеева, Иннокентий Колесов, Бүлүү. Саҥа дьыл саҕана саҥа күн биэрии оҕо сааһым харыйата диэн сыл ахсын тахсар рубриката саҕаланар. Манна биллэр-көстөр дьоҥҥо үтүө холобур буолар дьоммут эһиэхэ баҕа санааларын уонна оҕо эрдэҕинээҕи кэрэ кэмнэрин саныыллар. Бүгүн Локут уонна Ньургуһун киинэҕэ сүрүн оруолу оонньообут киинэ уонна театр артыыһа Василий Белюский кытта кэпсэтиэххэ, көрүөххэйиҥ, эргиэххэйиҥ. Саамай дөң хаалбыт саҥа дьылым саҥа дьыл барыта өйбөр хаалбыта тоҕо диэн саҥа дьыл хаамай сөбүлүүр быраанньыым төрөөбүт күнүм кэнниттэн онуттан оҕо сааспар буллаа саамай биирдэ точно сылын билбэппин ол эрэн дьиэбэр Дед Мороз киирэн кэлбитэ эҕэрдэлээбитэ подароктарын биэрбитэ уонна таххан бараалбыта то кэнники билбитим ол аҕам этэ оонньуур этэ гынан баран маннык оонньуур этэ диэн билбэппин оонньуура биллэр буолатаак дии но бу маннык оонньуур этэ диэн өйдөөбөппүн атын кэмпиэт бичиэнньэни маннык этэ кырайдахпына били маннык халапаан иһигэр барыта кэмпиэт шоколад онно эбэтэр маннык хайдах булааччыный Хебиско хьюз подароктар булааччы оннук курдук подароктар булааччы Хебиско хьюһу застав буһалах мен маннык идэлээҕитим инник элбэх минньигэһи бэлэхтээтэхтэринэ хаһаанан биэрэтим мен Онон хаһаанан баран хытытаан аһатан биэрэтим. Инник тохтаатым. Кырайды. Сиэппин хаһаанар эрэ. Чин курдук хаһаанар этим. Мин хаамый өйдөбүт маскарадым биирдэ детсадка сылдьан барбатаҕым, бэтэрээнкэлээн хаалбытым. Онно далматинец буолуохтаах этим. Ону саамай өйдүүбүн, һэ. Буолбатах маскарааппын өйдүүбүн. Ол гынан баран мин кыра эрдэхпинэ оттон Дьонум тууга тэптэрэн таххан оонньуубун, хайыыбын, төбөм ыалдьыбат. Онтон син улаатан баран уже бэйэм кыттыһар буолбутум. Таҥаһым маннык буолуохтаах, инник буолуохтаах, бэйэм уже оҥорор этим. Саамай өйдөөбүт тугум обраһым безумный шляпник этэ. Алиса в стране чудес, Джонни Депп обраһа. Ол ону олох дьоммун кытта бэйэм кыһаллан туран бир улахан баа хэлээпэлээх диваннык. Ол хэлээпэтитин түүнү уһа хортуоҥканан оҥорон, хайаан, бу таҥаһа атын материаллаах, маннык материал буолуохтаах диэн бардын ийэбэр тиктэрэн, хайаан, грим, грим кыһыллыы бөҕөтө буолааччым. Улаатан баран, өйбүн тутан баран. А так кыра сылдьан, тугу эрэ та мушкетер булдум таҕастым бүттэ. Диэбит. Онтон улаатан баран барыта точь в точь буолуохтаах диэн. Кэлэр сылга баҕарыам этэ дьон бары бэйэҕит баҕа санаабыт туоларыгар, ким суума сылдьар тапталгытын көрсөргүтүгэр уонна саҥа сылы ыраас санаанан көрсүҥ. Саҥа дьыл аптаах тыына хас биирдии киһиэхэ үтүөнү, сырдык өйдөбүлү эрэ аҕалыахтын. Онтон бу ыйга бу соторутааҕыта Ставропольга баран кыттыбыт «Молодые лица страны 2023» күрэскэ кыттыбыт ситиһиилээх биһиги устудьуоннарбытын көрсөбүт. Ол курдук вице-мисс уонна мисс Грация анал аат хаһаайына Валентина Михайлова үтүө сарсыарданан Аха, уонна мистер Дальний Восток уонна мистер Талант диэн анал аат хаһаайына Максим Голомарев. Үтүө сарсыарданан. Это Валентинаттан хаҕылыахха бу күрэххэ хайдах сүүмэрдэнэн барбыккыный ол туһунан. Биһиги кастинг ааспыппыт 11 ноября кыргыттар уонна уолаттар буоламмыт. Онно эмиэ ыйыталаспыттара биһиги туох талааннаахтарбытын, тугунан дьарыгарбытын, вот ону курдук. Сөп, дьотон долгутуулаах буолла дии бу маннык көрүскэ уруккуттан кыттаҕын дуу? Бастакы бастакы тугум буолар Олонун буолар да. Уонна тутатына Россия үрдүнэн. Үчүгэй. Хас курска үөрэнэҕин ханнык идэҕэ? Мен бастакы курска үөрэнэбин. Тоох английскай уонна китайский учутала. Сөп, дьэрэ Максимҥа киириэххэ. Дьэ, эҕэрдэ. Махтал. Оттон бастаан эмиэ кастинг быһыытынан таллым. Да, Валентина эппитин курдук, барытын уже отбор бэйэтэ буолбута. Лучших из лучших ылбыттара диэххэ. Вот. Бэйэҥ тускунан кэпсээтэххэ. Мин Северо-Восточный федеральный университет үөрэнээччитэбин. ЯКН, организатор руководства народно-художественным творчеством буолар. Дьэ, кимнээх кытыннылар манна түһүмэхтэрин эт кэпсээтэххэ? 65 регион кыттыбыта. Аха. 34 регион, 34 регион кыттыбыта, 65 кыттааччылар. Аха, 65 кыттааччылар. Аха. Түһүмэхтэрин эттэххэ хайда хаамытыты? Интеллектуальный, спортивный этапы, получается, он визитка творческой. Вот. Оттон хас биирдии күн барыта биһиэхэ конкурс курдук этэ. Биһи ынырык элбэх репетициялаах этибит, бардын гала-финалга бардын гала-финалга туруоран, хайаан, үҥкүүлээн. Бу дьэ бу таҥастаргытын көрөбүттин, аа, лох сиэдэрэй, олус кыраһыабай таҥастардаах барбыт эбиккит. Кимнээх дьэ бэлэмнээтилэрий, кимнээх көмөлөстүлэрий? Таҥас-сап бэлэмнэнии. Уопсайынан ким көмөлөстө? Уопсайынан Северо-Восточный федеральный университетка улахан махтал. Уонна Сэргэлээх КЦ Сэргэлээхская книга директорыгар Алексей Анатольевичка, уонна биһиги руководителлэрбитигэр Анастасия Степановнаҕа, уонна Изольда Григорьевнаҕа. Сефата таҥастар таҥастаргытын этэрэй буоллахха. Тут таҥаспытын Хотой бренд олорсубута национальные. Вот, онтон творческий номер бар Мисс Якутия 2015 сыллаахха кэппит таҥаһын ичэ барбытым. Вот, онно онтукатын Мисс Россияҕа кэтэһэ эмиэ. Ото дьэ хаамай долгутуулаах түгэн ханнык дии санаатыгыный дьэ холобура аан бастакытын маннык улахан таһымнаах күрэххэ кыттар буоллаҕынчы. Хаамай долгуйарым диэн иннэ баран-баран спортивный этапыта. Бэйэбин онон наһаа оттон үчүгэй өттүм диэн аҕаппын, но тиийэн баран эмиэ Отак маннык туох баар күүспүнэн барытынан кытыннаҕым дии ол иһин. Спортивныйга ханнык көрүҥ киирэр эбит? ГТО туохтара көрүҥнэрэ. Ото хайдах кытынным диэн аатыҥ спортивныйга? Ото үчүгэйдик, үчүгэй. Отон бу суфуга да, хифуга, эбэтэр сугурдукка Самай кырыһыбай уол уонна самай кырыһыбай кыыс олор. Тоҕоторгут иһин төһө ылыналары оннуттан дьон хэргэ билэр эбит да. Аха билэллэр. Судьоннар кардыларыгар. Судьоннар кардыларыгар уопсайынан знаменитости диэх хануччулар. Аттан доҕотторбут наһаа көмөлөстүлэр диэхпин баарабын. Голосованияҕа ин. Улахан махталбын тириэрдиэхпин баарабын. Дьоннорбор, вот, доҕотторбор, руководителлэрбэр. Уонна бу маннык күрэххэ кыттыы эһиэхэ холобура киһи быһыытынан дии аха личностнай холобура хаачыстыбатыгар ордук туохха бөҕөргөттө диэн ыйытыахпын баҕарабын. Биһи элбэҕи көрдүүт диэхпин баҕарабын. Уонна хаамай туохпут главный бүттэн биһи сахабыт культуратын көрдөрдөхпүт тикиннэргэ. Вот. Онон биһи киэн туттабыт диэхпин. Биирдэ оннук Воронеж уола кэлэ сылдьыбыта. Уонна эппитэ, мин хаха иһириттэн сылдьабын диэбитэ эмиэ. 11 сыл онно олорбутум диэбитэ. Онно наһаа киэн туттабын эһиги маннык сахаҕыт культураҕытын көрдөрөргүтүн иһин, хайыыбын, онно наһаа убастыыбын диэбитэ. Улахан махтал тириэрдибит диэбитэ. Уонна кылгастык сахабыт сирин олохтоохторун эҕэрдэлиэххэ. Валентина таҕылыкка дьэ. Саха сирин олохтоохторун эҕэрдэ. Сөп, дьэ, биһиги ыалдьыттарбытыгар махтанабыт. Уонна бу курдук өссө даҕаны ситиһиилэр кэлэ турдуннар. Уонна ситиһии, кыайыы көтөллөөх сылдьыҥ диэн баҕарыы этибит. Күндү көрөөччүлэрбит манан биһиги хасыардааҥы саҥа күн биэриибитин түмүктүүбүт. Уонна күн хассын эмиэ элбэх ыалдьыттардаах, үгүс үтүө сонуннаах көрсүөхпүт. Күндү көрөөччүлэрбит оттон өссө төгүл биһиги инигитэр икки чаас буолбуккутугар махтанабыт. Оннуттан бүгүҥҥү күҥҥүт иһинэ көдьүүстээх, тахсыылаах буоллун диэн алгыс тылбытын аныыбыт. Көрсүөххэ диэри.